Góðan og blessaðan daginn, verið hjartalega velkominn á dag 2 hér á NR-mótinu. Fyrsti leikur dagsins er FH Arna á móti Breiðablik Andrea í Chile-deildinni. Þetta er svona það bil að fara á stað hérna hjá okkur. Við skulum renna yfir liðin, við erum með skýrslu beggja liða. Þar er í Breiðablik númer 7 Amelia Rose, númer 18 í markinu Viktoria, númer 13 Jóhanna, 22 Sóldís Erla, númer 20 Harpa Máney, númer 14 Heiðrún Arna. Og þetta er komið af stað hér hjá okkur. Þá er það FH-liðið, það er númer 22 Eva María, svo eru tvær hérna, númer 11 Karolína og Íris, 21 Freyja, 4 Embla og 13 Matthildur. Viktoria með hann hérna í markinu. Hún spila stutt hérna, vel gert. Ætlar að finna liðsfélaga sína þarna fremst. Þetta gekk ekki. Boltinn alla leið tilbaka á Viktoríu. Kemur Breiðablik aftur en Eva vinnur þetta. Það er að sleppa í gegn hérna eða hvað? Nei, flottu varnarleikur hérna hjá Sóldísi. Hörku barátta hér. Það er það Eva inn á teginn en vel gert í markinu hann hjá Viktoríu. Kemur út, tekur hennan, handsamar hann. Viktoría býður eftir opnunum, yfirvegu á boltan. Tekur sér góðan tíma hér. Þá er það Sóldís. Flottu varnarleikur hann hjá Matthildi. Og möguleiki hinum megin eða hvað. Nei, Blika búin að vinna hann aftur. Skotið hér en þetta sé allavega á Viktoríu í markinu. Kemur honum í leik. Hörku barátta hér og FH að vinna hann og skotið og þær skora. Frábærlega gert. Vinnur boltan hann hátt á vellinum. Þetta var Embla með síndist. Vinnur boltan hann hátt á vellinum og nýtir sér það. Frábærlega gert. Hún er búin að vinna hann hérna aftur hátt á vellinum. Það gerir hún hér. Flottu varnarleikur hérna hjá Sóldísi. Vinnur innsparkið. Hörku leikur sem við erum að fá hérna í byrjun dags. Þá koma Blikar. Ætlar að skipta hann kant úr Jóhanna. En góður varnarleikur. Vinnur hins vegar innsparkið. Koma FH-ingar. Matthildur með boltan fyrir, reyna að finna Evu Maríu hana en Viktoría með þetta í markinu. Og hvað hér? Blikar. Kemur Embla aftur með skotið og skorar. Frábærlega gert. Prjónar sig hann í gegn. Og setur hann í netið. Virkilega vel gert þarna. Staðan 2-0 fyrir FH. Síðan langur hér fram. Sýnist að vera Freyja sem er í markinu hann hjá FH. Freyja
Spila hérna stutt. Flott spil en Blika komast inn í þetta. Sóldís setur hana á Amelíu hörku baráttu hérna. En F-fang að vinna, halda þessu inn á hérna, já, Eva gerir það með boltan inn á tegin, flottu varnarleikur hérna hjá Sóldísi. Og það komnar á hann aftur skotið og það er varið en Embla fylgir hérna vel á eftir. Frábærlega gert hérna. Frábær markaslæðni á Viktor í fyrsta skotinu. En Embla grimm inn á teignum. Klárar þetta. Þá koma Blikar flott spil hérna en þær komast inn í þetta. Já, vel gert þarna í vörninni hjá Blikum. Heiðrún með skotið. Það er rétt fram hjá markinu. Koma F-fæðingar. Embla vinnur hann hér. Nei, missar hann út af óöpinn. Áskipta hérna kant. Það var það Amelía. En þá með hann hér. Á flott spil. Það var það Heiðrún sýnist mér. Já, setur hann aftur á Amelíu. Amelía í skotið. Og hvað endar þetta? Þetta endar hjá Freyju í markinu. Og Freyja með hann hér. Góð pressa hana hjá Heiðrúnu. Þá koma F-fæðingar. Það ætlar að skipta kantana. Embla sýndist mér að vera. Þá var það Eva María. Inn á tegin. Flottu varnarleikur hjá Hörpu. Og þá er tækifæri hinum megin. Sleppa hér í gegn eða hvað skotið. En það er varið að Freyju. Þetta er ekki búið. Jú, það er búið hér. Heiðrún sem slapp hann í gegn sýndist mér. Vel varið hjá Freyju í markinu. Flotti taktar hérna á Írisi. Það var það Eva. Heiðrún kominn hann alla leið tilbaka. Það var það Sóldís. Flotta sendingu og skotið frábærlega varið á Freyju í markinu. Amelía sloppin hann í gegn. Þetta er frábæra sendingu. Fráheldi Heiðrúnu. En Freyja í markinu, þvílík varsla. Á hornspyrna hér sem Blikar eiga. Spyrnan inn á tegin, hvað enda þetta? Amelía með hann. Og svo skot hérna fyrir utan. Hvað enda þetta? Skotið og þær skora. Frábærlega gert hann hjá Blikum. Heiðrún lúrir hann á fjarstönginni. Og setur hann í markið. Frábærlega gert hann. Staðan var 3-1. Við erum ennþá í fyrri hálfleik. Pælum aðeins í því. Hér skotið, það er rétt yfir frá Evu Maríu sýnist mér. Hörku pressa hérna hjá F-fæðingum, vinna boltan hátt en Viktoría með þennan í markinu. Vinnan hérna hátt á vellinu. F-fæðingar en góðu varnarleikur á Blikum. Blikar komast inn í þetta, frábærlega gert. Amelía. Og svo skoti hérna hjá Sóldísi sýnist mér.
innan hérna hátt blikarnir. Það var að Heiðrún á Sóldísi og nánast að sleppi gegn hana. Þannig mátti engu muna. Hvað reyndar þetta? Eva María með hann. En glæsilegu varnarleikur á Blikum hana. Þá er tækifæri hinum megin. Amelía heldur þessu inn á eða hvað. Sóldís með hann. Það var Íris. En það er vinnan aftur. Amelía í skotið en henda sér fyrir þetta þarna í vörninni. Held að það hafi verið Karolína sem að fleiði sér hann fyrir þetta. Kemur einsparki. Þá er tækifæri hinum megin F-ingar en flott vörn hana hjá Sóldísi. Kemur sér fyrir þetta. Komin svo á boltan hér. Skotið hjá Karolínu. Flott spil hérna Sóldís. En það er vinnan aftur, þá er það Íris. Íris í skotið en fleygja sig fyrir þetta í vörninni hjá Blikum. Amelía gerir það. Þá er það Karolína tilbaka á Freyju. Lítið eftir að þessu fyrri hálfleiki er. Sá hefur verið skemmtilegur, skal ég segja ykkur. 4 mörk, alvöru barátta, spenna á báða bóga. Það er ekki búið Eva hér. Held að þessu innáði hvað, nei. Koma Blikar. Há pressa hérna. En Viktoría með þetta í markinu. Þá flautar beggi dómari til leiksloka hjá okkur. Og við ætlum að taka okkur smá pásu eins og stelpurnar. Já, Áru komin aftur á stað hérna í seinni hálfleikin. Það er FH sem byrjar hér í sókn. En tækifæri hér skotið. Já, ekkert galið að reyna þetta hjá Sóldísi. Að gera lúðra þessu.
sýnist vera markmannsskipti hjá F-áingum. Freyja komin hérna á hægri kantinn. Það var það Sóldís. Flott spil hér hjá Blikum. Freyja kemst inn í þetta. Sjáum við baráttuna hér á miðjunni. Karolína með þetta. Það var það markspyrna. Karolína þolinmóð hérna, býður eftir hreyfingu. Og hvað endar þetta? Barátta hérna, Íris vinnur hann. Ætlar að setja hérna á Emblu, en flott vörn hjá Amelíu. Bara með skot hérna langt utan á velli. Og hvað endar þetta? Þetta endar í netinu! Frábært skot hana. Nánast bara frá eigin teig. Blikarnir minnka munin. Frábært skot hana hjá Amelíu. Þetta var skot í lagi. Það er Viktoría þolinmóð og Amelía spila sín á milli hér. Það var það Viktoría. Og Embla, frábær varnarleikur hjá Amelíu þarna. Sóldís, flott þarna. Hverjir eiga þennan? Það er F.A. Freyja. Á Karolínu, hún fram. Amelía hreinsar skoti hér. En vel var í markinu. Þarna sé ég loksins aftan á. Þetta er Matthildur sem er komin í markið hjá F.A. Hún lúrar sér hérna fram og Sóldís með skoti. Þetta er fram hjá. Blikar heldur betur að minna á sig hér. Það var að Freyja og Sóldís í baráttu við hana hér. Vinnur boltan en missir hann út af óöfin. Komaði fáingar, Amelía stoppar þetta í bili. Og þá skoti hér og það er mark, frábært mark. Er þetta ekki Íris? Setur hann hérna bara í J-Lloyd Samuel. Frábært skot hana hjá Írisi. Og þessi innspark eða marksminni ekki alveg viss. Það var það Viktoría. Þolinmóð að venju, bíður eftir hreyfingu. Amelía langur fram hér. Blikavinnan en Amelía hreinsar aftur. Þá er það Matthildur. Það var Sóldís, það er flott pressi á Írisi. Íris heldur áfram. Það var flott spil hérna. Það var það Heiðrún. Heldur að sinna eða hvað? Nei, fer út af. Aftur út af hér. Það var Íris.
Langur hér fram og eldingaleikur. Hvenær er þessum? Það er Viktoría. Nei, missir hann hér. Eva María inn á tegin á Emblu og skotið þessi rétt framhjá. Óhefna þarna, fínt spil. Já, flott spil hjá F-engum þarna. Já, Íris vinnur hann hér, ára Embla. Embla setur hann hérna yfir. Og hornspyrna endar í horni. Það er hárrétt hjá Begga held ég. Og hvar endar þetta? Skotið hjá Emblu. Boltinn á Heiðrúnu, en það er komast inn í þetta. Embla í skoti, Amelía hendi sér fyrir þetta og þá var það Eva, en frábælega vari á Viktoríu í markinu. Hlæsilega gert, skipta svo kant hérna, eldingaleikur. Harpa í baráttunni við Írisi og Harpa vinnur hann hérna hátt á vellinu. Já, brot þarna, ég held þetta sé hárrétt hjá Begga. Harpa fær hér aukaspyrnuna. Heiðrún með skotið, rétt fram hjá, fínasta tilraun. Já, Matthildur Snögga komin hér í leik. Og Heiðrún í baráttunni við Írisi hér. Íris heldur áfram og boltan fyrir, en þetta er stoppað í vörninni. Það var að Harpa. Langur fram hjá Freyju hérna. Frábær barátta hér. Sóldís, en Freyja vinnur hann. Ára Embla komin í færi með skotið, en frábærlega varið hjá Viktoríu. Amelía kemur þessu síðan í hornspyrnu. Kemur hornið inn á tegin. Freyja í baráttunni. Harpa hreinsar, þá er það Karolína. Eva María reyna að koma honum inn á tegin hann, en Amelía fyrir þessu. Hörku barátta hér, boltinn inn á tegin. Viktoría með hennar. Viktoría á Sóldísi. Embla vinnur hann, en Viktoría örugg með hennar. Og vel gert hjá Sóldísi hér, þá geta þið svo hratt tækifæri. Harpa ætlar að finna Heiðrúnu þarna hinum megin. Það gekk ekki, en Sóldís komin á hann aftur inn á miðju. Ára Amelía, er hún að sleppa í gegn hérna eða hvað? Já, virðist vera skotið, en frábælega var ég á Matthildi. Ára Heiðdís, Heiðrún fyrirgefi. Harpa vinnur hann og Heiðrún með skotið, en það er fram hjá. Já, vel gert þarna.
Frábær barátta hér. Þessi alla leið tilbaka á Matthildi. Kemur Embla. Glæsileg varnarleikur af Sóldísi. Hún er ennþá með hann hér. Flott varnarleikur af Freyju. Þá er Embla að sleppa í gegn hérna hinum megin. Og frábær varnarleikur af Amelíu. Frábærlega gert. Þvílíkur varnarleikur hann hjá Amelíu. Á Freyja búin að vinna hann hér. Sleppa í gegn með skotið og hún skorar. Frábærlega gert hjá Freyju. Þetta var virkilega vel gert. Vinnur hann hana á miðjunni. Fer svo bara sjálf og klárar þetta. Og Eva búin að vinna hann hér og sleppa í gegn með skotið, en Viktoría með frábæra varslu hendi sér svo á boltan áður en Eva kemst í hann. Frábærlega gert. Hörku barátta hér. Og þá flautar beggi dómari til leiksloka hér hjá okkur. FH vinnur fyrsta leik dagsins í Chile-deildinni. Við ætlum að taka okkur smá pásu, komum svo aftur eftir smá stund. Já, þá erum við komin hér í næsta leik hjá okkur. Það er Þór
Chloe Kelly á móti Breiðablik Sam. Og við ætlum að fara hér yfir bæði lið. Það er hjá Breiðablik númer 11 Aldís, líka númer 11 Dagný, 13 Sara, 23 Jökla og einnig númer 23 Steinun. Og já, þá er það Þórsliði. Það er Brynja Ómert, númer 9 Ríkey, númer 23 Embla, 10 Hafrún, 3 Bergþóra, númer 4 Halla. Þetta er komið af stað hérna hjá okkur. Það er Þórsarar sem byrja með boltan. Já, hörku bara þetta hérna í byrjun. Já, missa boltan hérna út af og hérna það eru langur hérna fram, en þannig er engin. Koma Blikar, en flott vörn þarna hjá Brynju. Koma Blikar hér, alveg barátta. Aldís með skoti, en það er henda sér fyrir þetta þarna. Hafrún sýndist mér að vera sem að hendi sér þarna fyrir. Það var að Jökla í baráttunni hér, vinnur boltan aftur. Hvað enda þetta? Halla vinnur hennan. Blikar að vinna hérna hátt á vellinu með skoti, en Halla hendir sér fyrir þetta. Brynja sem að hreinsar. Það var Steinun í baráttunni hér og skotið, þessi í stöngina. Hörku skot þarna. Sá ekki almennilega fyrir kameramanni hver átti þetta skot, en þetta var hörku skot. Þórsar að vinna hérna, og það Brynja í baráttunni við Steinunni. Alveg barátta hér. Aldís sýnist mér, nei. Dagný. Hápressa hérna hjá Blikum. Vel gert þarna. Kemur boltanum hérna fram á við. Halla með hann. Brot, þetta er rétt. Spurning hvort að Halla taka þetta sjálf eða hvað. Já. Spurning hvort hún láti ekki bara vaða hér. Hér kemur skotið og þessi rétt yfir markið. Og efnar hana fínasta tilraun rétt yfir markið. Koma Blikar. Og hérna tækifæri eða hvað? Nei, þessi alla leið tilbaka á Ríkey í markinu. Halla. Hún fer bara í skoti hérna á miðjunni, en þessi fram hjá markinu. Langar að segja þessi Sara sem er í markinu hjá Blikum. Ég ætla hann ekki sé hennar númer hérna inn á. Og hér skotið og þessi er í markinu. Hafrún með hörku skot þarna.
kemur Þórsurum yfir. Hörku skot þarna, vann boltan hátt á vellinum. Það var Aldís tilbaka á, við höldum Söru hérna. Það var Steinun. Það var vel gert hjá Steinunni. Og Aldís að reyna að finna liðsfélagið hann fram og við gekk ekki. En fær einsparki. Það var Halla í baráttu hér, þetta er brot. Langur hér fram og það var tækifæri Aldís með skotið en þessi framhjá. Það var Ríkey. Boltan hérna fram á Hafrúnu. Steinun vinnur þennan fyrir Blika en þær eru búin að vinna hann aftur Þórsari eða hvað? Nei, góðu varnarleikur hana. Það var Aldís. Fær hann aftur, Halla hreinsar. Þessi tilbaka alla leið á Ríkey. Jökla og boltinn hér fram en þessi hittir ekki á Blikar þess að minna á sig hérna. Það var það Ríkey inn á miðjuna. Það var það Embla og Embla sleppi gegn með skoti en frábælega var hjá Söru í markinu. Og Hafrún með skotið, hvar enda þetta aftur frábælega varið. Heldur betur vel varið hana. Steinun, þessi er beint út af. Þórsarar eiga hér innspark. Skotið hér, það er rétt fram hjá markinu. Embla hana held ég sem átti skotið. Steinun á Aldísi. Hafrún vinnur hann hér en Steinun hendi sér fyrir þetta. Það var Bergþóra. Flottu varnarleikur á Steinunni. Það var tækifæri hinum megin. Góð varnarleikur hjá Emblu hana. Og tækifæri fyrir Þórsara hérna hinum megin. Hafrún ennþá með hann. Flott varnarleikur hjá Steinunni hana. Það var það Aldís. Embla alla leið tilbaka. Það er Ríkey. Ríkey á Höllu. Hörkubarta á milli Höllu og Aldísar hér. Steinun í skoti. Þessi framhjá. Koma Þórsarar. Hafrún á Emblu sem er að sleppa hér í gegn. Embla með skotið og skorar. Frábær sókn hjá Þórsurum hana. Virkilega vel gert.
Brynja heldur þessu minna og gerir vel. Bolti fyrir og vá. Það er ekki Hafrún hann inn á teiknum, hitt hann ekki alveg nógu vel. Þá er tækifæri fyrir Blikana að halda þessu minna. Nei, þessi út af eða hvað, já. Boltinn hérna á Ríkey í markinu. Hún finnur Emblu. Embla fram með flottu varnarleikar á steinunni. Hornspyrna sem Þórsarar eiga. Boltinn hérna inn á teiginn. Sara með hennan, gerir þetta vel. Og það er vinnan hérna hátt á vellinum, en vel gert. Kemur og vinnur hann aftur. Ára Jökla. Ætlar að finna liðsfélaga þarna hinum megin, það gekk ekki. Halla í baráttunni við Jöklu. Og Aldís vinnur hann hérna. Og hvað endar þetta? Aldís vinnur boltan og skorar. Já. Þetta er vel gert hjá henni þarna. Aldrei að hætta. Alltaf að klára pressuna. Vel gert hjá Blikum hérna, minka munin, en þá voru Þórsarar strax konir hinum megin. Já, koma Blikar. Dagný og svo Jökla með skotið, en þessi endar hjá Ríkey í markinu. Já, Ríkey finnur Emblu hér eða hvað, nei, þessi fer út af. Einspark sem Blikar eiga. Og boltinn aftur út af. Og Blikar smauga þetta. Og þá flautar beggi dómari til hálfleik sjá okkur. Við ætlum að taka okkur örstutta pásu. Og kaffi og krósant. Komum eftir smá stund. Já, þá er þetta komið aftur í gang hérna hjá okkur og Þórsarar bara sleppi gegn hérna eða hvað endar þetta? Brynja með skotið, frábælega varið. Sér það. Og þá er það hinum megin Aldís sleppi gegn með skotið og hún skorar. Jafna leikinn strax hér í upphafi. Virðast hafa verið markmannsskipti hjá Blikum. Ekki alveg viss hver fór í markið, en ég mun finna út af því.
Þórsurinn líka með sýnist. Halla komin í markið. Og Brynja vinnan hérna hátt eða hvað, nei, Aldís vinnur á náni. Og Sara sleppa hér í gegn eða hvað, nei, Halla kemur á móti þessu, frábærlega gert. Held þetta sé Jökla sem er komin í markið hjá Blikum. Já, boltinn hér út af Þórs. Bolti hér. Boltinn hér leik, Hárún missir af honum hana. En Ríkey komin á hann. Nei, Bergþóra var það fyrir ekki. Hotspilna hér sýnist mér sem að Þórsarar eiga. Boltinn hérna inn á teginn. Það var tækifæri hinum megin eða hvað. Það er Aldís sleppur í gegn með skotið og það er rétt framhjá. Já, hörku barátta hérna, beggja liða. Færi hérna báða bóa í augnablikinu. Langur hérna fram og það var Bergþóra. En flottur varnarleikur hjá Steinunni. Þá er það Jökla á Dagný. Dagný á Aldísi. Aldís á Söru. Skilar honum aftur á Dagný. Ára Sara. Reynir að finna Aldísi. Já, það gengur. Hún út á Steinunni sem fer í skotið og þessi er í netinu. Frábært spil hjá Blikum hana. Já, spiluðu sig vel í gegn hana. Rólegur á boltanum. Já, staðan nú er 3-2, nóg eftir að þessu. Við hefum klárlega eftir að fá fleiri mörk hérna, ég er sannfærður um það. Og það er Dagný og Ríkey að vinna boltan hér eða hvað. Nei, Dagný kemst á hann aftur, það voru Steinun. Og hver vinnur hennan? Aldís á Söru. Ætlar að fara sjálf hérna Embla en Sara stoppar hana. Og boltinn hér í gegn á Bergþóru en Jökla með þetta í markinu. Hálótta bolti hér, Aldís vinnur hann en þarna er engin nema Embla. Síðan Halla. Langur hérna fram, þessi alla leið á Jöklu hinum megin. Ára Dagný aftur á Jöklu, setur hann hérna fram á Aldísi. Ætlar að finna Söru, þannig gekk ekki. Ára Brynja
og Bergþóra Aldís tilbaka á Jöklu. Þessi átti að fara á Dagný. Fer út af vellinu. Innspark hér sem Þórsarar eiga. Er það Brynja, hún er að sleppa í gegn hérna eða hvað? Nei, þessi fer alla leið aftur fyrir. Missir hann aðeins og langt frá sér. Það var að Sara fyrir Breiðablik. Á Aldísi. Aldís að sleppa í gegn eða hvað? Nei, flott varnarleikur hjá Emblu. Það var að Ríkey hinum megin. En Aldís kemur sér tilbaka. Þá kemur hann svo Aldísi á, og svo setur hann allar leið tilbaka. Það var að Dagný ætlar að finna Söru, en góða varnarleikur á Brynju sem er svo að sleppa hér í gegn eða hvað. Nei, flottu varnarleikur á Aldísi. Nær að koma sér fyrir þetta. Og þá Aldís, en Hafrún með þetta í vörninni. Og Sara svo að vinna hann hérna. En einu ferðina Hafrún fyrir þessu. Frábær varnarleikur, vinnur síðan innkast í þokkabót. Glæsilega gert hjá hann í vörninni hana. Og að Halla með langan og Ríkey eldir, en aðeins svo langur, fín hugmynd hana. Það var að Sara. Ætlar að finna Aldísi, en hver er fyrir þessu? Jú, við giskuðu rétt. Hafrún. Klettur inn í vörninni. Það var að Jökla á Dagníu. Dagný á Aldísi. Finnur aftur Dagníu hana. Það var að Sara, en Hafrún. Hún er allt í öllu hérna í vörninni. Og Sara fer sjálf hérna, allar að finna Aldísi, en aðeins á langur. Þessi á Jöklu hinum megin. Og það Dagný aftur á Jöklu. Bolti síðan hér fram, en þessi gegnum allan pakkan. Hotspinna hér. Nei, markmaður á þetta víst. Dagný aftur á Jöklu hér. Jökla tekur hann hér upp. Finnur síðan Dagný. Hörku barátta hér. Dagný heldur honum, ára Aldís. Flotti taktar hér og Brynja setur hann í horni. Að Halla næri þessu sennilega. Já, gerir það. Vel gert hjá Höllu hérna. Og Halla með langar hérna. Steinum kemst inn í þetta. Ára Aldís. Missir hann aðeins á land frá sér. Hafrún mætt þarna sjálfsögðu. En Aldís finnur hann síðan aftur hér. Finnur Söru. Og Sara ætlar að finna Steinun, en góðu varnarleikur á Bergþóru. Annað innspark sem að Þórsarar eiga.
hér er bara skot langt utan á velli en frábærlega varið. Og langur hérna yfir. Hafrún í færi eða hvað? Nei, Dagný kemur sér fyrir þetta. Þessi í hot. Og þessi í hliðanetti. Og það er Dagný á Söru. Sara yfir á Steinunni. Og þá er Aldís að sleppa í gegn hérna hvað skotið og hún skorar. Flott spil hérna. Og þetta var að síðasta sem gerist hér. Beggi er búin að flauta þetta af. Við tökum okkur smá pásu eftir hennan hörkuspendileik. Þurfum að ná okkur aðeins niður og komum eftir smá stund.
Já, þá erum við komin hérna með næsta leik. Það Síle-deildin, Höttur Ísabel á móti Víking Emma. Ég með skýrslu frá Hetti hérna sem ég reyni að koma til ykkar eftir smástund. Þar númer 10 Íris Lilja Hafþórsdóttir, númer 2 Hafdís María Ragnarsdóttir, 4 Heiðný Björk Sveinsdóttir. Hérna eru Víkingar að skora. Í markinu á Hetti Jóhanna Marín Árnadóttir, númer 7 Elisabeth Hvönn Skarphéðinsdóttir, 19 Sóldís og önnur númer 19 Sandra og svo 23 Margrét. Víkingar eru komnir í 1-0. Nóg eftir af sig hérna. Gerist þér, já, Víkingarnir skora bara aftur. Komnar hérna í 2-0. Það ekkert að tvínóna við þetta. Víkingstelpur. Innspark sem Hattastelpur eiga. Hörku sprettir þarna en Víkingarnir gera vel í vörninni og koma sér í skyndisókn en eiga hérna skoti rétt framhjá. Mikil barátta hérna. Hörku barátta hérna í báðum liðum í upphafi leiks. Mikil barátta hérna á miðjunni bæði lið svona að reyna að fóta sig. Víkingar eru 2-0 yfir. Verða að fá hérna færi en Jóhanna vel vakandi í markinu. Víkingar, þetta flott spil á Víkingum en Hattastelpur þéttar. Þéttar hann í vörninni, vinna vel saman Hattastelpur hann í vörninni og reyna nú að koma sér framar á völlin. Gera þetta glæsilega þarna Margrét Hrafney. Settar hann á milli tveggja en Víkingar náðu síðan að bjarga þessu og hörku skot hérna, hún skorar. Hörku skot. Endar í netinu, minka munin í 2-1 hérna. Það er bara 4,5 mínútur búnar að þessu og við erum búin að fá 3 mörk. Hörkuleikur.
Einspark hérna, setur hann tilbaka og í fyrsta ætla setur hann að fyrsta hérna yfir á samherja en Víkingarnir náðu að vera fyrir. Og að jafna. Ég misti aðeins af þessu þarna, það kom þá truflun. En þær komu sér færi, ég sá ekki alveg hvað skoraði þetta. En þær eru búin að jafna 2-2. Hér er við hérna, hún skýtur bara og skorar. Margrét Hrafney, sú getur skotið. Staðan orðin 3-2 hérna eftir 6:30. Það koma Víkingar í færi og geta jafnað. Nei, Jóhanna ver þetta vel. Og önnur tilhör hérna fyrir varnarmann en Jóhanna vel vakandi í markinu. Handsama boltan. Þarna berst boltinn alla leið tilbaka. Og markur Víkinga. Aftur. Það reynir að finna félaga sinn. Það kemur hún í spil, ætla að setja hana upp miðuna, næri ekki að halda þessu inn á. Þarna kemur boltinn en smá misskilningur hérna. Kemur hérna fyrirgjöfin en aftur fyrir markið. Víkingarnir hérna bara staðið í horninu. Hvað gerist? Það er boltinn gegnum allan pakkan og út fyrir hinum megin. Þetta er hérna markspyrna og marki Hattar.
Gerist hérna mikil pressa hjá Víkingum en Hattastelpur standast þetta og já, aukaspyrna það. Beggi dómari leyfði svo aðeins að halda áfram að sjá hvort hún myndi ná að losa sig en þetta bara aukaspyrna. Það kemur spyrnan frá Írisi. Þetta Víkingar koma þessi hérna í stunguna og eru búin að jafna metin 3-3 hérna eftir 11 mínútna leik. Því líkur leikur. 1 mínúta eftir af þessu hérna í fyrri hálfleik. Eða kannski svona meira hálf. Þetta kemur skotið, óvænt skotið hérna hjá Víkingum og það skora aftur. Hvað að gerast í þessu leik hérna? Allt í henni staðan orðin 4-3. Þetta ótrúlegt. Viðsnúningur á báða bóa hérna allan fyrir hálfleikinn. Það fer niður innspark. Og mér sýnist Beggi dómari hafi verið að flauta til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu frá þessum skemmtilega leik. Komum aftur eftir smá stund. Já, þá erum við komin að staða hérna í seinni hálfleikinn. Ég býst ekki við neinu öðru en að hann verði glæsilegur og sá fyrri. Staðan 4-3 hérna. Nóg eftir af þessu fyrir fleiri mörk. Og þetta kemur 5. mark Víkinga. Hörku skot. Eins og við höfum séð í þessu leik, þá getur vel verið að allt í hennu verið höttur komið yfir hérna hvað og hverju. Maður veit aldrei. Hörku leikur, 2 frábær lið. Hérna, já, flautadómarinn vill fá leikmenn aðeins lengra frá. Hárrétt
Já, Begga. Þetta glæsileg vörn þarna. Sýndist þetta vera Sandra. Komst þarna fyrir á ögurstundu. Skemmtileg tilraun hérna hjá Egilsstaðakonum. Tókst ekki alveg. Frábær tilraun, vel varið. Vötnir Víkingar sloppnar í gegn. Frábærlega varið. Mittis þetta hörku skot þarna hjá Elínu, sýnist mér þetta að vera Elín nr. 6 sem átti þetta skot. Frábærlega varið. Ég reikna með að Jóhanna sé ennþá í markinu. Varði þetta stórkostlega en mitti sig við þetta. En þetta komið á stað hérna. Gerist hérna frábært skot, hún skorar. En Margrét að skora. Ótrúleg skotlöp. Einspark sem hættur á. Það vantar hreyfingu á liðsfélögunum en fer bara sjálf og ennþá meðan. Þarna aukaspyrna. Margrét kannski aðeins of á aðeins að missa hausinn hérna markaskorari Hattar. Hún fer í smá kælingu og Elín tekur hérna hörku tilraun bara löngu færi en fram hjá markinu. Skjaldmey. Áhorfendur kannski aðeins of nálægt línunni hérna. Fín tilraun hjá Sóldísi Skjaldmey. Gerist hérna Elín fyrir Víkinga, missar hann aðeins og langt frá sér.
gerist hér? Boltinn endar á markverði Víkinga. Hvað gerist hér? Hörkusprettur nær skotinu, vel varist þarna. Ronja gerði þetta frábærlega í vörninu þarna, elti hann uppi og náði að stoppa hana, meiddi sig við það. Smá skipti með sín Sorni, ætla bara að klára leikinn í markinu en að jafna sig aðeins. Sýnst þjálfarinn vera komin í markið bara líka en og þarna tilraun en næri ekki alveg að sýnst þjálfari Víkinga vera búin að næla sér bara í annan markmann hérna úr öðru liði. Öðru Víkingsliði vissulega. Með Ronja fer og jafna sig aðeins. Það gerist hér á innspark. Fín tilraun en framhjá. Bjargaði sér horn hana fyrir Víkinga. Tíminn vinnur með Víkingum. Þannig svo við höfum séð þessu leika, þetta er fljótt að gerast. Það sittur hún tilbaka á Elínu. Elín getur skotið, við höfum séð það og hörku skot og skorar. Elín skorar hérna og kemur Víkingum í 6-4. Þetta komið aftur á stað. Dómari leiksins rak sig í takkar og slökkti og á sinni klukku, þannig að ég þarf að vera tilbúin að gefa honum merki þegar þetta er búið. Það er 1 mínúta eftir þessu. Og hérna eru hattastelpur að koma en vel unnið tilbaka. Já. En Sandra vinnur hann aftur eða hvað? Bolti rand upp í horninu, Sandra vinnur hann aftur en Víkingstelpurnar ákveðnar í vörninni. Og þarna hvað gerist hér? Mikil darraðadans. Og hvað gerir hérna? Lægir ekki. Og skotið rétt framhjá.
Hvað gerir hérna? Skora. Frábær sprettur. Skorar hérna 7. markið. Og þá flautar Bergvin Fannar til leiksloka. Lokatölur 7-4 í þessum hörkuleik. Við tökum okkur smá pásu og komum aftur þetta í smá. Já, þá erum við komin hérna með næsta leik. Það er argentíska deildin. Það er HK á móti Víking. Þetta er HK Ragnhildur Sóley á móti Víking Sigurborg. Ég er með lið Víking stelpna hérna. Og ég les það upp hérna við tækifæri. Það er númer 15 er Hulda Vigdís, númer 5 er Maja, númer 27 Sigrún Edda, 3 Hekla og 59 Karen Rósa. Fimm leikmenn. Nú er spurning, ég veit ekki, sé ekki alveg hver í markinu akkurat núna.
spila Víkingur út frá marki. Svo ég sé ekki alveg hver í markinu hérna hjá Víkingum akkurat núna. Og hérna kom HK. Hér þetta skemmtilega skotið en vel varið. Þetta Hekla sýnist mér í markinu hjá Víkingum. Það gerir sér HK. Mikil barátta hérna koma Víkingstelpur. Vel unnið tilbaka hérna hjá HK, en hún vinnur hann aftur eða hvað. Það þettar hérna í HK vörninni, meiðir sig aðeins hérna inn. Og hann lekur inn, eða hvað? Jú, HK-stelpur komnar í 1-0, boltinn lak hann inn. HK koma hérna, en góð vörn hjá Huldu. Innspark sem HK á. Gerist hérna frábær snúningur. Hún enn með hann. Hún enn með hann. Hún enn með hann. Skilar hún svo hérna tilbaka á félaga sinn. Skemmtileg fótarhreyfing þarna. Hvað gerist? Mist hann aðeins á langt frá sér. Mikil barátta hérna. Og skottilraun, en vel varið. Hér nær hún að halda honum inn á það hvað, já, gerir það. Boltinn nær alla leið í hornið. Flott spil hjá HK-stelpum. Gerir þetta vel ásögum skotið, en vel varið hjá Heklu í markinu. Ver hérna í horn. Hörkuskot, Hekla Ver aftur. Og Víkingstelpur koma þessi í burtu. Gerir hér flott spil hjá HK. Hörkuskot enn Ver Hekla. Það var lúmskot þarna. Og þarna enda boltinn hjá Heklu í markinu, sem fljóta að koma honum í leik. HK-stelpur að pressa mjög vel. Og ég veit ekki alveg hvað var.
Vitna sem Víkingstelpurnar eiga. Næra Halldór minna á hvað, já. En virkilega sterkar í vörninni þarna hjá HK. Og hérna hörkutilraun enn Hekla að verja vel í markinu. Enda boltinni á Heklu. Innspark sem Víkingar eiga. Hörkubarátta, Víkingar ná að verjast vel hérna. Þannig í skotfæri nær skotinu en Hekla verið þetta og endar á yfirmarkinu. Þetta kemur inn í en og það er Hekla er fljóta að koma honum hérna, ætla að finna Mæju síns mér en aðeins og fastur. Þarna fínt spil en góð vörn. Endar í innsparki sem Víkingar eiga sem Sigrúnetta ætlar að taka. En Helga segi ég vinnu boltan. Og Signý síðan með góða vörn. Hvað gerist hér? Mikil barátta á skottilraun en framhjá. Fínasta tilraun hjá Karen Rósu. Það kemur hann frábær sending hérna upp völlin. Kemur hann fyrir eða hvað? Nei, aðeins svo nálægt markinu og næra handsama boltan hérna. Hörku skot en vel varið. Það er ætla að koma sér spil hérna. Karen Rósa með hann er komin í færi og skorar. Karen Rósa gerði þetta frábærlega vel. Jafnar hérna metin í 1-1. Þegar 1 mínúta er eftir á þessum fyrri hálfleik. Mæja, já, aukaspyrna. Þetta hefur ekki verið gott. Fékk hérna algjört óvilja verk. Voru hérna bara um boltan.
Þetta er vont í smá stund, en ég held hún jafni sem alveg. Það kallaði á Maja fyrir aðeins út af og jafna sig. Og það kallaði á Birtu hérna úr áhorfendunum. Og kemur skotið, en náði að verjast þessu vel. Og hérna, hann gerist, komin í færi, hún skorar. Frábært spil og HK kemst hérna í 2-1 bara þegar að hálfleikurinn er að detta. Og hann flautar hérna til hálfleiks leið og markið kemur. Við tökum okkur smá pásu. Já, við erum komin hérna í seinni og HK bæta við. Kom ekki hljóðin alveg á stað hérna strax. Fyrst alveg verðingar á því, en allt komið hérna á reynd og staðan á 3-1 fyrir HK. Barátta. Aukaspyrna dæmdi á. Aukaspyrna sem HK hérna. Og kemur hann fyrir, já, hendi. Óöpinn hérna, Karin fekk hann í hendina og aukaspyrna.
Frábær spyrna, vel varið en það eru vel vakandi þarna í frákastinu. Komast í 4-1. Góðu fréttindar fyrir Víkinga er hann og eftir. Hörku skot þarna vel varið og aftur frábærlega varið. Það var stórkostleg markvarsla þarna hjá Heklu í markinu. Maja missir hann aðeins á langt frá sig, vel gert hann í markinu í HK. Þá getur HK sótt en góð vörn hann hjá Huldu. Maja tilraun en það er markverðið HK en komast inn í þetta Víkingar en fram og tilbaka þarna og Maja krækir aðeins í hana þarna. Aukaspyrna. Áhorfendur vilja sjá skot. Ég er ekki frá því að það komi bara. Fín tilraun en vel varið á Heklum. Missa hann aðeins frá sig þarna. Frákastið fyrir á HK en skotið rétt fram hjá markinu. Það sittur þetta inn miðuna en komast inn í þetta. Víkingar koma þessi burtu. Já, dómarinn er ekki búinn að dæma. Hann er áfram með þetta. Hvað gerist hérna? Flott tilraun Maja með glæsilega vörn hana. Og hvað endar þetta? Já, HK endar með hann. Reyna að koma með það fyrir. En Hekla vel vakandi í markinu. Gerist hérna Karen ætla að finna inn í hérna frekar en skotið en vel vakandi í vörninni og HK reyna að vera fljótar hérna fram en óheppinn þarna með sendinguna. Rut sýnist mér standa á bakkinu hansari. Sigrún þetta kemur með boltan tilbaka á Heklu. Hekla fljóta komin með á Huldu. Hulda á Heklu, já. Víkingar losa pressuna ágætlega þarna aftast. Mikil barátta þarna á hliðarlínunni. Færi, skot fram hjá markinu.
mikil part þarna að gleyma þess boltanum í baráttunni og sjáum að Lasse hélt þarna, Lasse dómari, þetta var tilbúin að flauta en HK-stelpurnar björguðu þessu. Markspyrna frá marki HK. Flott vörð hjá Sigrúnettu en skotið síðan en Hekla vel vakandi í markinu. Hekla kemur svo Hulda. Já, þarna koma þessu fram. Góð pressa hérna hjá HK, hvað gerist hér? Nei, bjarga þessu. Fljótt að koma svo Sigrúnettu. Maja. Góð vörn hjá HK. Og geta HK komið hérna hratt, gerir þetta frábærlega. Það eru tvær með skoti og skorar. Vann hérna boltan, tók á rás og neldi. HK, það eru bara alveg rólegar. Tíminn vinnur með þeim. Rétt rúmlega 1 mínúta eftir af þessu. Og aðeins smá misskilningur hérna að senda ykkur aftar en allt í lagi. Sigrúnetta gerir sér tilbúin að taka innsparkið. Hvað gerist hérna? Frábær sprettur hérna, hún er komin í færi, getur hún skorað? Já, hún skorar. HK er að hlaupa með þetta hérna. Búið að vera hörku barátta í þessu leik. En það eru HK-stelpur sem ætla að taka stigin 3. Fer dómari leiksins væntanlega að flauta til leiksloka. Og hérna gerir hann það. Það er HK sem fer með sigurinn. Við tökum okkur smá pásu áður en við komum með næsta leik.
Já, þá erum við hér komin í næsta leik hjá okkur. Það er Fjölnir Íris á móti Breiðablik Andrea. Þetta er í Chile-deildinni. Og við erum með hér leikskýrslu beggilega. Bíðum aðeins með það. Hér er mark. Breiðablik komið yfir. Hver var þetta? Amelia eða ekki? Sem átti þarna skotið og skora bara hérna strax í byrjun. Þá skulum við renna yfir liðin. Þar er í Fjölni númer 4 Amelia, númer 8 Hekla, númer 11 Talja, númer 15 Emma, 22 Lea, númer 24 Sara og 44 Embla Sif og Breiðablik Andrea. Þar er númer 7 Amelia, númer 18 í markinu Viktoria, númer 13 Jóhanna, 22 Sóldís, 20 Harpa og 14 Heiðrún. Heldur betur alveg ekkert loka byrjunarmínútur hérna hjá okkur. Þetta er ekki að fara að enda strax. Nóg eftir að gerast, get ég fullir. Kemur Fjölnir. Talja í hörku baráttu þarna en Amelia vinnur boltann af henni. Harpa missi hennan út af óhöppin þarna. Já, var það Embla. Tekur hann hérna upp fyrir Fjölni. Setur hann á Talju fyrir ekki. Viktoria með hennan í markinu. Þá er það Harpa. Það gerir Harpa fyrir hérna upp hægri kantinn. Heldur þessu inn á eitthvað, já, en þessi í hliðanetti. Þá er það Fjölnir. Hörku pressi hérna á Blikum en vel gert þarna. Já, Emmu í vörninni. Snýs út úr því. Þá er það Harpa fyrir Blika. Góð vörn hjá Emmu þarna en Blikar ennþá á honum og skotið. Með þetta örugglega í markinu hjá Fjölni. Kemur Fjölnir, frábær sprettur hér og skotið en Viktoria með þetta. Mér sýndist vera Amelia með sprettin hana. Flottur sprettur hana en Viktoria með þetta í markinu. Komnar á hann aftur. Það er Emma á Emblu, aftur á Emmu. Hún hendir þessu hér fram. Þar er enginn nema Heiðrún í vörninni á Blikum. En Amelia með flotta hápressu hérna vinnur boltan, komin inn á teginn. Og hvað? Nei, hittir ekki boltan. Hver á þennan? Breiðablik. Það var að Harpa. Fær annað innspark hér. Og þessi út af. Og þessi í hliðanetti, fín tilraun. Langur hér fram, en alla leið út af. Ég er ekki alveg viss að því hún er í peysunni hann í markinu hjá Fjölni hver þetta er nákvæmlega.
Ég hef ekki séð Heklu eða liði inn á ennþá. Gæti verið önnur þeirra. Ég læt ykkur vita um leið, ég veit það. Fullir það. Hér er Fjölnir. Það eru búin að heldur betur að pressa hérna síðustu mínútur. Vinna hér einsparki. Embla og Emma í hörku baráttu hérna við Hörpu. Innspark hér sem Blikar eiga held ég frekar en horn, annarkort er það samt. Boltinn hér fyrir en það er hreinsað þetta vel. Amelía í hörku baráttu hér. Heiðrún hreinsar. Emma gerir slíkt hið sama. Á tækifæri. Það er vel gert hjá Amelíu í vörninni. En sjá að búin að vinna strax aftur hér. Embla gerir það. Svo bara skot hérna langt utan á velli. Sjá við því í vörninni. Harpa komin á hann hins vegar aftur hér. Glæsir vörn hjá Emblu. Þá er hún að sleppa í gegn hérna eða hvað. Komin inn á tegin með skoti eða hvað. Nei. Stígur hérna vart á hann overbyr. Já. Fjölnir á hennan, spila hérna tilbaka á Emblu. Amelía vinnan hér eða hvað? Nei, góðu varnarleikur hann hjá Emmu. En heldur hún áfram að gera vel. Og þá er tækifæri hérna fyrir Blika. Skotið þessi rétt fram hjá markinu og Jóhannu. Fín tilraun hann en fram hjá markinu fór hann. Það var það Amelía. Góðu varnarleikur hann hjá Leu. Kemur útsparkið beint á Amelíu en nær ekki að stjórna boltanum hann. Og þá er það að sleppa í gegn hérna eða hvað að vinna hornið. Já, búin að fá það á hreint. Það er engin annar en Hekla sem er í markinu hjá Fjölni og búin að standa sem er prýði þar. Boltinn inn á tegin. Emma í baráttunni hérna, kemur honum áfram og næstu í búin að þreiða hann í gegn.
Innspark sem Breiðablik á. Og boltinn hér í gegn á að Harpa í færi en glæsilega gert hjá Heklu, kemur hann út í þetta og handsar með bolta. Örgi uppmálað. En Sóldís sýnist mér búin að vinna hann á Jóhönnu sem er hérna rétt fyrir utan deginn, dansar með hann og Harpa með skotið en Hekla með þetta örugglega. Var það Amelía. Jóhanna vinnur hann af henni með skoti og þessi liggur í netinu og þá smýr hann í fjærhótti utanfótar, glæsilega gert. Þetta var virkilega vel gert hjá henni. Á annað markið hérna rétt fyrir hálfleikinn. Þá kemur langur hérna fram á Söru. Sara missir hann út af hér óöpinn. Lítur dómarinn á klukku sína hér, Harpa með hann. Setur hann fram á Jóhönnu. Jóhanna sleppur í gegn hér með skotið og hún skorar. Já, vel gert hjá Breiðablik, flott spil hérna. Virkilega vel gert. Þá flautar dómari leiksins til hálfleiks hér hjá okkur. Við ætlum að taka okkur smá pásu. Komum eftir örskamma stund aftur. Já, þá erum við komin aftur í gangi hérna, afsakið smá truflun í kerfinu hjá okkur. Kemur hornspyrnan. Alveg barátta hér. Já, Viktoría komin úr markinu hérna í fremstu línu. Var það Jóhanna.
Á koma þeir Talja. Koma Blikar. Heiðrún í hörku baráttu hér. Hvar endar þetta? Blikarnir að sleppa í gegn henni. Hvað er Jóhanna með hann? En jú, býtur hún ennþá með hann. Já, markspyrna hér og Heiðrún Árstíð búin að vinna hann hérna ofalega. Það er missa hann út af hérna í fjölunni óheppin. Sara óheppin. Hálfsteig yfir boltan einhvern veginn óheppin hann að Amelía með hann fram og þær eru að sleppa hér í gegn. Jóhanna komin í færi og skorar. Glæsilega gert. Langur fram hann að hún lúrði á bakvið. Glæsilega gert. Já, leikurinn komin aftur á stað. Fjölnir var svona að vinna sín í þetta þegar þetta mark kemur. Óhefnað hana. Og er það Heiðrún, flottu varnarleikur hana hjá Leu. Og Heiðrún. Hörku barátta hérna. Já, Blikabolti. Og það Heiðrún. Já, Lea vinnur hann hér. Og Jóhanna sleppi í gegn henni. Ég sá ekki aðeins almennilega hérna fyrir myndatökum hann eða ekki. En Hekla með þetta í markinu. Heiðrún með 3 í sér. Stýr hérna. Þá er það Amelía. Kemur honum hérna yfir á Jóhannu. En glæsileg varnarleikur á Söru. Frábærlega gert hjá henni. Þá er það Heiðrún. Þetta er glæsileg varnarleikur. Þá er það Embla og skoti hjá Leu. Frábært skot. En þvílíkt markvarsla hérna. Er þetta ekki Soldi sem er komin í marki? Þetta var rosalegt skot. Lea smell hittir hann hana. En Soldi seldi að sé sem er í markinu. Þvílíkt markvarsla hana. Þá er það Embla. 2 og 1 hér, hvað gera þeir? Kemur honum yfir og skoti rétt framhjá hjá Talju. Sleiki stöngina hana. Fjölniskonur heldur betur að minna á sig hér. Komnar í hápressu hérna aftur Heiðrún með hann. Embla vinnur hann af henni. Og missir hann síðan út af hérna óheppin. Kemur Heiðrún. Emma í hörku pressu hér. Og síðan Embla sem búinn að vinna boltanum fyrir skotið. En Amelía fyrir þessu. Leggur svo bara stað sjálf.
Ennþá með hann hérna á hægri kantinu. Já, innspark hér. Já, hérna innsparki. Já, geta Blikar svo trætt hérna hinum megin. Já, það harpa hann að síns mér á kantinu ennþá með hann. Vinnur hotnið eða ekki, jú. Vel gert hjá henni. Og boltinn í gegnum allan pakkan hérna en Heiðrún nær honum hinum megin. En vel hreinsað þarna í vörninni á Emmu. Kemur Heiðdís á Amelíu. Amelía skiptir hérna á Viktoríu, nær hún þessum? Nei, Hekla kemur út í markinu, gerir þetta vel. Var búinn að lesa sendingur hérna, kemur sér hérna. Lesa þetta frábærlega. Á hörkubarata hérna, Talía með hann. Kemur Viktoría, skiptir kant hérna Heiðrún. Meðan hinum megin allar setja hann aftur tilbaka. Amelía kemst inn í þetta en skal ég segja ykkur Sóldís með þetta. Þá það Jóhanna, hörku pressa hjá Fjölnisstelpum hér. Já, þær eru búin að leysa þetta vel í hápressunni. Tekur hann aftur upp hérna, stillir bara upp sín liði. Jóhanna setur hann hér fram. Og Viktoría vinnur hann hér eða hvað? Nei, það bjargaði þessu hann í vörninni. Embla, góðan varnarleik en Amelía komin hér í gegn í staðinn og Viktoría tekur í raun skotið af henni. Hélt þetta væri sending á sig. Smá miskilningur hérna. Já, tækifæri hérna. Talía vinnan hér eða ekki? Nei, góð varnarleikur. Sjáu hápressuna hjá Fjölnisstelpum. Já. Og koma hér, ja, skilaboð í hús. Friðrik Þorbergsson biður kærlega að heilsa öllum þáttakvöndum hér. Harður káa maður. Og hér það að sleppa í gegn með skotið. Og hvað enda þetta? Já, frábærlega gert. Sóldís með þetta í markinu. Já, eins og segir. Hann skilur kveðja á öll lið. Óskar öllum góðs gengis. Og Amelía vill fá hann hérna. Fær hann ekki.
Og hvað enda þetta? Amelía, já, smá krafs þarna rétt fyrir þetta tegin, en þetta bjargast allt á endanum. En það Fjölnir sem á þetta einspark. Það kemur hér og Emma, Viktoría nær honum, Emma heldur áfram. Alvöru barátta hérna í báðum liðum. Gaman að sjá svona baráttu. Amelía á Viktoríu. Viktoría aftur á Amelíu sem sleppi gegn hér eða hvað. Nei, góðu varnarleikur hana hjá Emmu. Þá flautar dómari leiksins til leiksloka hér hjá okkur. Tökum okkur örstutta pásu og komum með næsta æsispennandi leik eftir smá stund. Já, þá erum við komin inn í argentísku deildina aftur. Það leikur K.A. Hulda á móti Breiðablik Sam. Við erum með skýrslu beggja liða sem við fer yfir hérna eftir smá stund.
Nú Breiðablik bara strax í færi en skotið fram hjá. Lið Blikana, hann skipað. Númer 11 Aldís, númer 11 Dagný, númer 13 Sara, 23 Jökla og 23 Steinun. Það var Steinun Birna sem átti þetta hörkuskot hérna rétt fram hjá markinu rétt að lið K.A. þannig skipað númer 9 Ester Jóna, númer 9 Íris Björk, 10 Karin Helga og hérna býtur Blikarnir komnir í færi og það skora. Breiðablik komið í 1-0. Númer 13 Sóley, 15 Agnes og 7 Þórkatla. Aftur eru Blikarnir að skora. Það eru að byrja þetta hörku krafti hérna. Blikastelpur komnar í 2-0. K.A. reyna að koma þessi í spil hérna. Mikil barátta. Ester flottan snúning er ennþá með hann. Það reyna að finna saman að gera þetta bara sjálf. Svo kom hann með þetta upp, gengur ekki. Endar í innsparki sem K.A. á. Gerir þetta sjálf, gefur hann hérna upp á Agnesi. Nær honum með eitthvað. Markspyrna frá marki Blikana. Gerir þetta bara sjálf hérna, ætlar að koma nú fram. Agnes kemst í hann á skotið en og Ester með hörku skot hérna og hann aftur í slána. Óheppinn hérna okkur hörku skot hjá K.A. Blikarnir náðu að vera fyrir og svo var það skot í slána. Ester reyna að finna Íris hérna aðeins á fastur. Og markspyrna frá marki Blikana. Og Sóley með fína tilraun hérna. Hann varið. Nú er ég ekki alveg viss hvað þetta er í markinu. Á Blikunum. Mikil barátta hérna. Hörkuskot og mark. Blikarnir komast í 3-0. Gerist hér og færi. Missir hann aðeins svo langt frá sér. Þórkatla með skotið í hliðarni til Óvibin. Blikarnir með hann fram hérna. Sóley vel vakandi í vörninni. Það kemst Þórkatla í hann með skotið en rétt fram hjá Óöpinn hann. Það eru hérna skipti á kamerumönnum. Bjarni kamerumaður þarf að fara að dæma næsta leik.
Sóley hérna heldur hann skemmtilega, já, dómari leiksins dæmir aukaspyrnu. Þórkatla býður sér hérna stutt, tekur hann með sér, gerir þetta vel en Blikarnir stöða þetta. Það var dæmt hérna, markspyrna. Aukaspyrna KA hérna. Skiptir hann hérna yfir á Ester reynir bara skotið, hörku tilraun, vel varið, Agnes nær frákastinu en setur hann fram hjá. Markspyrna. Þórkatla. Og Ester, nei. Og hörku barasta hérna. Og reynir skotið eða hvað gerir það? Rétt framhjá. Erfitt, svona pínu erfitt að sjá hverjir eru með boltan hérna í Blikaliðinu þar sem það er mikið með sömu númer. Það er að reyna að koma þessu hérna. Til ykkar almennilega. Þá fer hann bara sjálf. Sara reynir skotið en vel varið, Sóley nær hún síðan, kemur hún frá eða hvað. En þá meðan mikil pressa á henni. Hann sem á boltan í markinu. Held að sé Karen sem er í markinu. Þarna skot. Og mark. Smá misskilningur þarna öftustu línu á Gáðastelpum. Blikarnir nýta það. Skora. Reyna að koma hann með það fyrir. Hörku baráttu hérna á milli Esterar og Steinurar. Ester hafði betur í þetta skipti. Ætla síðan að finna Írisi hérna en gengur ekki. Boltinn allar leið tilbaka á Karinni. Finnur Sóley. Sóley á Þórkatlu. Þórkatla ætlar að koma hann fram en endar í hörku skottilraun hana hjá Jöklu sýndist mér. Held ég sé búinn að finna út hvor er hvað hérna í 23 allavega. Pressa en taka hann bara upp og reyna aftur. Þá var Ester búinn að koma sér tilbaka, skjóttu bara. Það er framhjá. 10 mínútur komnar á klukkuna.
Blíkandi með skot en vel varið. Það rennur Sóley aðeins hérna, Steinun vinnur hann eða hvað. Mikil barátta. Hann endar þetta, innsparki fyrir Káa. 1 mínúta eftir af þessum fyrri hálfleik. Karen vel vakandi þarna. Blikarnir að pressa mjög vel hérna. Káa-stelpurnar er erfitt með að koma sér ofar. Sóley gerir þetta vel, nær hún að skila honum, nei. Endar aftur hjá Karinni. Agnes bauð sér hérna í pláss og reynir síðan að finna Þórköllu, en Sara gerir vel í vörninni. Innsparkið Þórkalla finnur Agnes með skot en það er framhjá. Og þá fer Lasse örugglega að flauta til hálfleiks. Gerir það. Við tökum okkur líka pásu, komum aftur eftir smá stund. Já, á seinni hálfleikurinn komin inn á stað, Blikarnir leiða 4-0. En nú eftir af þessu 12 mínútur. Ester reynir að finna Agnes inni, gekk ekki. Karen vel vakandi þarna í markinu, kemur honum strax í leik, en það endar síðan í innsparki. Öster með skotið en vel varið. Sprettur hérna og skotið hitti hann ekki þarna. Agnes ennþá með hann. Hvað gerir hún? Ætla að reyna að koma sér hérna í sendingu, gekk ekki. Og þetta gerir Sara vel hérna hjá Blikunum og kominu færi og skorar.
Blikunum í 5-0. Skora Káa. Þeir eru í truflun hérna frá áhorfendum. Foreldrar Káa-stelpna að trufla mig og þá skora þeir. Spurning hvort það fara að trufla mig meira, halda að komið fleiri mörk. Það er spurning. Ná að losa sig hérna úr pressunni. Agnes kemst inn í þetta. Tekur þá bara rás en Jökla vel vakandi. Eða var það Jökla? Ég veit það ekki alveg. Innspark. Flott spil hérna og hörku tilraun hérna. Þetta var örugglega Jökla mátti þessa tilraun en vel varið á Karinni. Boltinn fór þarna lengst eitthvað, hann er að skila sig núna. Hér er sér. Hörku til að missa hann aðeins of langt frá sér. Það er Aldís þarna í vörninni, finnur Söru og Sara skorar. Hérna Ester finnur Agnesi fínt spil en vel unnið tilbaka hérna hjá Blikunum. Hotspinna sem Káa-stelpur eiga þá. Agnes með hann hérna í horninu. Sé ekki alveg hvað er að gerast þarna. Og hérna enda boltinn kamerupallinum. Ester með innsparkið finnur Þórköllu, flott spil. Og Ester reyna að koma honum inn í, hann er svo fastur. Aðeins svo fastur þarna fyrir út af markspyrna frá marki Blikana. Sko, aftur þegar ég truflaður á skora Káa. Núna var verið að komið skýrslu til mín. Káa-stelpur búin að minnka munin.
þarna skora Káa aftur bara. Þetta hörku leikur. Það er nóg eftir þessu, staðan er 6-3. Markspyrna frá marki. Innspark líklega sem Blikarnir eiga. Misskilningu, góð pressa á Írisi, menn með hann, boltinn var þarna á milli, ekkert á þetta. Sóli mikil barátta á milli 13-13, Sóli og Sara. Endar í innsparki, Káa-stelpur eiga 4 mínútur eftir þessu. Staðan 6-3 fyrir Blikana, þarna fín pæling, gekk ekki alveg upp. Kemur Sara, en vel unnið tilbaka hjá Þórköllu, endar í hornspyrnu, Blikarnir eiga. Tíminn vinnur með Blikunum, það verður nú bara að segjast. Koma Káa-stelpur og Ester nær skotinu eitthvað, ná að vera fyrir hérna. Ester vinnur boltan aftur, mikil barátta í henni, finnur Írisi flott spil. Ester ætlaði síðan að finna Þórköllu hérna stöðun, nærið í samt á hendanum eða hvað, nei, endar í höndunum á markverði Blika. Íris, nú er það 2 hérna, Ester skýtur fram hjá. Óheppinn hérna, brást bóðalistinn. 2 mínútur eftir. Spil hérna aftast, Íris yfirveguð, gerir vel, finnur Ester, það reyna að finna Þórköllu, óheppinn hérna, Aldís gerði vel hérna í vörninni. Blikarnir ekkert að flýta sér, hérna kemur Þórkalla í boltan með skotið og skorar. Minnkar munin inn í 6-4, 1 mínúta eftir, að spurning hvort sé aðeins og lítið of seint. Það er stóra spurningin í þessu, 1 mínúta eftir. Sara fyrir Blikana, Þórkalla og Sóley vinna vel saman hérna, en Sara kemst aftur í hann. Hvar endar þetta? Sóley kemur þessi burtu í bili.
Aldís heldur bara boltanum, Ester pressar. Aldís gerir vel hérna, finnur Söru sem reyna að taka henni fyrsta en framhjá. Flottu snúningur í Ester hérna sem finnur síðan Þórkollu. Þórkalla missir hann aðeins og langt frá sér eitthvað. Vel vakandi í markinu, óhefnar hérna KR-stelpur. Og þá er þetta líklega búið. Já. Flautar dómari leiksins til leiksloka. Við tókum okkur smá pási.
erum við komin hérna í ensku deildina. Þetta leikur IBVF Edda á móti KR Íris. Ég með skýrslur beggja liða. Byrja á að fara yfir KR liði hérna. Það númer 73 Signý Lilja, númer 59 Sofí Arna, númer 15 Auður Kara, 81 Eva, 23 Mjöll, Inga Sóley númer 32 og Una Hafdís ómerkt. Og lið IBVF, ég les það leið og ég set leikinn af stað. Ég bara einn hérna á tækniborði og lýsingu eins og staðan núna. Hérna eru bæði liðið að verða klár. Dómari leiksins glæsilegur Bjarni Snær Friðriksson sem nú með mér hérna í KTV og var fengið til að stökkva hérna í þennan leik og hérna þetta komið að stað. Og ég fer yfir lið IBVF. Einnig hér hvað og hverju. Já, þar númer 9 Agla Hrönn, númer 19 Ilse, Sunna Marín 9 einnig, Bríet Björk 13, Brynja Rut 25, Sunna Karen 11, Kamila Ír 11. Ég reyna að skila þessu almennilega til ykkar hérna. 2 9, 2 11. Hlýt hann á að klóra mig fram úr því. Trú ekki öðru. En þetta fer hérna rólega stað bæði lið svona aðeins að prófa boltan. Finna hvernig hann í dag. Eyjakonur aðeins og fastur hérna endar í markspyrnu. Nei, ekkert markspyrnu, þetta innsparka sjálfsögðu. Hvað gerist hér? Núna það markspyrna hins vegar. Káringar óheppinn þarna. Una pínu vandræða með að ná takja boltanum hérna en hún með hann ennþá. Góð barátta í Unu en góð vörn þarna hjá Uglu. Og þarna Bríet reyndi bara skot á löngu færi en varnarmenn KR-inga vel vakandi. Bríet með skot en vel varið. Þetta Eva sýnist mér sem í markinu hérna hjá KR-ingum. Þarna mikil barátta endar í markspyrnu sem Eyjakonur eiga. Innspark sem KR-ingar eiga. Inga Sóley að taka það. Kemur hérna Una finnur ekki samherja. Jú, endar á KR-ingum. Gerist þetta mikil barátta, mikil pakki þarna.
Sá ekki alveg hver það var sem átti skotið, hvort það hefði verið Sunna sem reyndi skotið þarna í gegnum pakkan en gekk ekki. Ilse gerir vel boltinn hérna út á kanti en endar í innsparki sem Ilse ætlar að taka. Hvar endar þetta? Við erum ennþá aðeins að reyna að læra hérna á 9-urnar og 11-urnar hjá IBVF. Þetta er Agla númer 9 með hörku skot og endar inni. Lúmst skot þarna á nærstöngina, endar í markinu og Eyjakonur komnar í 1-0. Og hérna unna með aðeins og fasta sendingu hérna tilbaka, kannski endar í hornspyrnu. Hörku fyrir gjöf. Agla í skotfæri, rétt framhjá fjárstöngin hana. Það Inga Sóley en stöðuð, svo fín vörn þarna hjá Auði Köru. Bríet finnur Sunnu. Sunna með hann ennþá. Vinnur hornspyrnuna. Kjóita fyrir inn í miðjan pakkan en Káningar voru vel vakandi, koma þessi burti í bili. Og hérna lúmskotin framhjá fjærstönginni. Og hérna aftur í bjátt með skotin, vel vakandi í markinu. Þetta er þessi Sofía meðan fyrir Káringa. Ætla að finna Ingu þarna, gekk ekki, komast inn í þetta Eyjakonur. Og hérna Eyjakonur reyna að tróða sér þetta í gegn. Sunna með lúmskot en ég var vel vakandi í markinu. Hörku skot, hornspyrna. Kemur hérna inn í... Hvað endar þetta? Kemur hérna inn í og Eyjakonur skora. Náðu þarna að tróða boltanum fyrir markið. Koma þessu í 2-0 eftir 8 mínútna leik. Sýndist að vera hún Sunna sem skoraði þetta mark númer 2. Það voru 9-2 til að skora.
þetta skemmtilega. Það var klár með skotin, vel varðið hjá Evu. Það var náttúrulega Sunna Marín, númer 9, sem skoraði seinna markið. Sýnist þær vera hérna Sunnurnar 2 í vörninni, eða svona aftastar hjá EA-konum akkurat núna. Mikil barátta hérna. En þessi endar aftur fyrir markspyrna frá marki KR. Og hvað gerist hér? Inga á hörku spretti en vel unnið tilbaka hérna á Kamilu. Sem KR-ingar eiga. Hvað gerist hér? Smá misskilningur hérna, en KR-ingar halda boltar með þá. Inga en Kamila sterk í vörninni. Fínt sprettur. Hvað endar þetta? Þetta endar hjá Kamilu. Flottur sprettur hjá Öglu að mér sýndist. Kemur boltanum fyrir sem Eva slær en beint í hendurnar á, ekkert hendurnar, fæturnar Kamilu sem skorar 3. markið. Nú fer hálfleikurinn, fyrir hálfleikur að vera búinn hjá okkur. Spurning hvort það sé tími fyrir 1 markið viðbót öðru hvoru megin áður en dómari leiksins flauta til hálfleiks. Hérna er Kamila að reyna skotið en Eva verið þetta vel. Sunna Marín færa hann. Og svo er það undanum Auður Kara hérna er að koma þessu daldi í burtu hérna og hérna flautar dómarinn til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu eins og leikmenn. Áður komin hérna með seinni hálfleikinn af stað.
Staðan í hálfleik var 3-0 fyrir Eyjakonur, en hérna eru KR-ingar komna bara beint í færi og skora 23. Hver er það í þessu KR-liði? Það er hún Mjöll. Nú var ekkert lengi að þessu að minnka bara í 3-1 hérna. Þetta er galopið. Nógu tími fyrir fleiri mörk. Innspark sem Eyjakonur eiga. Fresta KR-ingar. Góð pressa. En Eyjakonur bjarga þessu. Auður Kara tekur innspark fyrir KR. Já, hann er að endurtaka þetta rétt hjá dómara leiksins. Lyfti boltanum aðeins of hátt þarna úr innsparkinu. Það endar þessi. Bríet heldur þessu inn á. KR-ingar pressa þessa. Góð vörn þarna hjá Eyjakonum. Mikið pressa. Það eru KR-ingar sem þurfa mörkin. Sér Bríet pressuði Mjöll markaskoraði KR-inga, en góð vörn hérna hjá Sunnu Karen, held ég. Mjöll, en Bríet kemur sér burtu aðeins og fast fyrir Brynju. Og skora Ilse, bætir í fyrir IBVF. Kemur IBVF í 4-1. Þegar 8 mínútur eru eftir að þessum leik. Þetta góð pressa hjá Brynju, en Sofía gerði vel líka í vörninni. Una og Sofía eitthvað smá misskilningur milli þeirra. Og hornspyrna er það nú væntanlega, já. Það kemur sendingin inn í miðjan pakkan, en KR-ingar koma þessi burtu. Mjöll á hörkuspretti, en Ilse vinnur vel tilbaka. Bríet kemur þessu hérna í innspark. Auður Kara ætlar að taka.
hörku tilraun hérna rétt framhjá. Dómari leiksins í einhver brasi með klukku sína. Það virðist vera eitthvað trend hérna í dag. Það var gott að hafa tæknibílinn hérna á þessa velli. Hérna missir Eva boltan inn. IBVF skora 5. markið. Óheppilegt hérna hjá Evu í markinu. Bríet fer bara sjálf. Ætlar að koma hann upp völlin en út fyrir fer hann. Agla kemur sér bara í burtu. Eitthvað pínu ósátt við sjálfa sig þarna en já, þetta nú bara fínasta hreinsun. Hérna er það ekki Agla, jú, komst inn í þetta og skorar 6-1 í IBVF. Það er bara að skora og skora. Það er vilja meira líka, ég veit það. En KR-ingar gefast ekki upp. Innspark sem hotspilna sem eigakonur eiga. Aftur Una var hann í vegg, fær hann í sig, aftur er hann. Er það hotspilna? Hvað gerist hér? Kemur hann inn í fastur yfir allan pakkan. Og í innspark sem KR-ingar eiga líka, eða hvort hann hafi farið út, jú, markspilna eða innspark, ég veit það ekki alveg. Hérna Bríet með tilraun en Eva verið þetta vel. Hérna koma KR-ingar, Signý. Dálítið þetta fram og tilbaka hérna. Eva bjargar þessu, gerir vel. Kemur hún inn á Sofíu. Sofía er pressuð en hörku skotarni á Bríeti frá miðju. Hún skorar 7-1. Tekur fagnið. Sólsöð fekk hérna boltan rúllandi mót sér. Skaut bara. Ekkert að tvínóna neitt við það.
ping-pong hérna akkurat núna. Hérna það Signý með hörku skot framhjá. Jú, fór í hornið, fór í varnarmann. Kemur hérna flott spyrna. Hvað gerist hérna? Varnarmenn eiga kvenna þéttar fyrir. Flottur sprettur hérna, hvað gerist? Fer fram hjá markinu. Hvað gerist hérna? Já, komast inn í þetta hérna Agla með skotið en fram hjá. Sennilega bara innsparkið og búið. Já, hér flautar dómari leiksins til leiksloka. Við komum aftur með næsta leik eftir smástund.
Já, þá erum við komin í næsta leik. Það er gríska deildin. Þetta skipti Káa gegn Keflavík. Káa Kolfinna á móti Keflavík Kristrún. Ég er ekki með skýrslur. En ég reynir bara að sjá aftan á treyjur leikmanna. Það koma þessu almennilega til skila hérna. Innsparkið óheppinn. Settur hann út fyrir hotspyrna sem Keflvíkingar eiga. Kemur hérna, tekur þetta bara sjálf á skoti, sendinguna og endar rétt fram hjá. Fínt spil hérna. Og hérna er Keflavík að skora. Taka fagnið sjálfsögðu. Setta hann að lúmst á nærstöngina. Mikil pressa á Keflvíkingu bara strax, en Emma Karin gerir þetta vel hérna. Situr hans eftir hérna. Mikil barátt í þessu inn á miðjum vellinum. Það var Harper sem skoraði markið. Keflvíkingar bæja hættinu frá í bili. Harper. Emma Karen, góða vörn. Aftur fellur hún við. Dálítið að meiða sig núna, Emma. Já, dómari leiksins stoppar þetta. Gæti hún þurft að fá skiptingu hérna í smá.
Já, lendum í smá hljóðvesinni hérna. Komum tilbaka, mistum ekki að neinu. Staðan þá 1-0 fyrir Keflavík. Þegar 5,5 rétt rúmlega eru búnar af þessu. Og þetta einhver vandræði og skotti framhjá. Það lendi markverður Keflvíkinga í smá brassi. En Káa stelpur með skotið rétt framhjá. Hvað að gerast þetta? Góð pressa. Steinur Lilja reyna að koma það fyrir en endar í lúkónum á markverði Keflvíkinga. Keflvíkingar halda áfram að spila stutt. Káastelpur komu stíða þetta. Vel gert þarna af Káa en góð vörn af Keflvíkingum. Gerist hér, boltinn fyrir, það var engin, endar í markspyrnu. Reynir að koma þessu þarna fram, en góð vörn. Góð sprettur hérna og Harper stöðvar þetta. Káa fær hornspyrnuna. Hornspyrnan kemur hérna með frá jörðinni. Smá misskilningur hérna en Keflvíkingar að redda þessu. Elín með skotið framhjá. Fallar við en Steinur Lilja gerir þetta frábærlega hörkuskot en vel varið. Og aftur en núna í hliðanettið frábær sprettur hjá Steinunni þarna en vel varið. Þetta innspark sem Káastelpur eiga. Og hann endar í netinu. Sá ekki alveg hvað gerist þarna en boltinn endar í færhorninu. Káa jafnar hérna í 1-1. Það hafi ekki verið bara Steinun sem skoraði. Var búinn að hóta þessu hérna rétt áður. Skorað síðan í fær. 1-1 eftir 9 mínútur. Hérna eru Keflvíkingar að sleppa í gegn. Einhver misskilningur hérna milli þeirra og skotið framhjá. Díana fljóta að koma þessi leik. Hérna ágætis pæling en tók engin hlaupið þarna upp í hornið. Ætlar að setja upp kantinn, gekk ekki. Elín Harpa.
Innspark sem Káa-stelpur eiga. Setur henni tilbaka Elín. Innspark sem Keflvíkingar eiga. Fer alveg að detta hérna í hálfleikinn, staðan 1-1. Hörku leikur grísku deildinni. Góð vörn. Endar hann í Lúkholm að Díanu. Eitthvað óákveðin hvað hún ætlar að gera með boltan. Endar í Innsparki. Held ég, já. Koma sérna aðeins fram. Og þá flautar dómari leiksins til hálfleiks. Emma heyrði það ekki alveg, en það er hálfleikur. Við tökum okkur smá pásu eins og leikmenn. Já, á seinni hálfleikur komin hérna á stað. Staðan í hálfleiknum 1-1. Allt galopið hérna. Og hérna kemur hörku tilraun á Emmu, en Keflvíkingar eru fyrir hérna. Þetta er bara Innspark, reynir skotið. Endar í Lúkholm að markverði Keflvíkinga. Gerist hérna, Emma nær ekki að komast inn í þetta. Keflvíkingar kaldir hérna í spilinu aftast. Og hérna er hörku skot. Og Emma kemur Káa í 2-1. Fagnar að sjálfsögðu í myndavélina.
Það staðinn aftur. Það endaði þetta. Boltinn endar hann í netinu hinum megin. Innspark sem K.A. Hotspinna núna sem K.A. Tekur þetta bara sjálf, reynir skotið en framhjá fór það. Markspyrna frá marki Keflvíkinga. Mikið barátta í þessu hérna. KR-stelpur koma þessu í burtu og Elín reynir þetta hörku sprett. Dómarinn ætlaði að þeir var hagnað þarna, svo var það enginn hagnaður. Innspark sem Keflavík á. Spila hérna tilbaka. En síðan aðeins á fastur. Og Elín tekur hann bara með sér hérna, gerir vel. Og með skotið en vel varið. Elín gerði þetta frábærlega hérna. Skotið beint á markið. Kaldar hérna í vörninni. Emma kemst í þetta á skotið og skorar. 3-1. Og fagnar aftur í myndavélina. Alveg með þetta á hreinu. Emma Karen. Keflvíkingar ofar á völlinn. Endar í innsparki fyrir K.A. Hörkusprettur Emma. Það er komun manna fyrir, gekk ekki. Hann vinnur innsparkið. Það er dálítið að gera þetta sjálf þarna. Emma sá ekki Elínu. Sá bara markið. Þarna setur hún hann nær að skora þarna á nærstöngina ótrúlega hátt. Glæsilega gert hjá Emmu þarna. Það tróð honum þarna inn á nær. Staðan orðin 4-1 allt í einu. Og hérna er Elín með skoten. Vel varið. Emma með góða pressu, reynir skotið en framhjá. Markspyrna ára marki Keflvíkinga. Teknar stutt, K.A. fljótari pressu. Og innspark sem K.A. á. Skotið í hliðanetið.
hörkutilraun í markið. Það koma Keflvíkingar. Náðar að koma sér í færi. Gerir þetta vel, en góð vörn hana. Amelíu sýndist mér þetta vera í vörninni. Emma, hún er í góðu stuði í þessu leik. Hörku skot, en vel varið. Og hérna, hún heldur áfram að skora bara. 5-1 er staðan orðin. Hugsaði með sér í hálfleik, ég ætla að skora öll mörkin. Hún er búin að gera það. Kemur Káa hérna í 5-1 eða 4 mínútur eftir. Harper gerir vel hérna í vörninni. Emma. Gerist hér innspark sem Keflvíkingar eiga líklega. Elín, góða pressu hérna, en Keflvíkingar koma þessu frá, en enda nú bara í innsparki fyrir Kamila. Kemur á Elín með skot í fyrsta, fínt tilraun en vel varið. Skotið en varið. Finnur Harper. Skotið rétt yfir hérna Kamilu. Fór hann að lengst yfir á næsta völl en skila sér. Flottur snúningur hérna og hvað gerist? Jú, það skora. Komanar í 6-1. Kamila gerði þetta vel. Skoraði hérna. Flottur sprettur í Harper. Finnur félag sinna þarna með skotið Díana að vera þetta vel. Káa bæja hættinu síðan frá. Kamila finnur Emma með skotið rétt fram hjá markinu. Steinun kemst í boltan fyrir skotið framhjá óöfn þetta Steinun. Spinnan
Kemur hér. Káa eru mjög fljótar að fara í pressuna. Gefa Keflavík engan séns. En sér fór út af innspark. Sannlega bara innspark og búið. Steinur. Lætur þetta aðeins ganga hérna skotvel varið og þá flautar hann til leiksloka. Við tökum okkur smá pásu og komum síðan með næsta leik.
Já, hérna komin inn í brasilísku deildina. Leikur Víkings og KF Dalvík. Bæði lið búin að vera að þreifa aðeins á boltanum hérna fyrstu mínútuna. Þarna endar þetta í markspyrnu. Þarna eru Víkingar í færi, setja hann fram hjá farin út af þarna. Mikil barátta hérna. KF Dalvík koma þessu hérna fram, hún er komin í færi. Hörkuskotin vel varið. Hörkuskotin í varnarmann og í lúkurnar á markvörð Víkinga. Fljótt að koma þessi leik aftur en vel unnið tilbaka. Náum hérna fyrir en endar í höndunum á markverði KF Dalvík. Hérna sitja hérna fram, gekk ekki, endar þéttur blár pakki þarna, já í kastspyrnu held ég þetta sé nú full mikil barátta kannski. Nær hann að halda boltan minna og skemmtilega kemur hann minna yfir en góð vörn. Markspyrna og marki Víkinga. Þetta hörkuskotin vel varið. Virkilega vel varið hérna. Halda áfram á enn verun. Kemur hotspinnan, endar í annari hotspinnu myndi ég halda. Koma KF Dalvík. Hörkuspretturinn góð vörn. Endar í hotspinnu.
KF Dalvík skorar. Já, KF Dalvík skoruðu hérna rétt á meðan ég var að fá skýrslu fyrir leik sem hérna eftir. Hvað gerist hér? Aftur færi en rétt fram hjá markspyrna hérna, setja hann frábær sending. Þessi var aðeins og mista hann aðeins svo langt frá sér. Ætla að setja langan, Víkingar komast inn í þetta en KF Dalvík bjargar þessu. Innspark sem KF Dalvík á. Hornspyrna sem Víkingsstelpur eiga. Og komast fyrir þetta í vörninni, Víkingar aftur með hann, það góð vörn. Mikil barátta. Hefði haldið að þetta verið aukaspyrna en dómari leiksins ekki á sama máli. Markspyrnan aðeins á löng hérna, innspark sem KF Dalvík á. Kemur og batna fram en sé ekki alveg hvað er að gerast hérna. Endar í hornspyrnu að ég held. 2 mínútur eru eftir að þessum fyrri hálfleik, staðan 1-0. Hörku skot hérna, lungu færi og enda þessi frábær stóðsetting, bara lúrði þarna á fjær, skorar 1-1. Skottilun sem endaði í stórkostlegri stóðsendingu. Staðan 1-1 hérna. Þegar sólin er að láta sjá sig hérna á Akureyri, get svo svarið að og hérna er færi framhjá. Markspyrna frá marki Víkinga. Tilraun löngu færi.
Víkingar síðasta tilraun fyrir hálfleiks myndi ég halda. Og flautar hann til hálfleiks, staðan 1-1, við tökum okkur smá pásu eins og leikmenn. Já. Seinni hálfleikurinn kominn einn af stað. Byrjaði með tilraun hjá bláum, en tilraunin þetta rétt fram hjá markinu. Spyrnan gerist hér. Mikil barátta í þessu. Þetta væri bara tvö nokkuð jöfn lið hérna. Missir hann það smá einbeiting hérna. Fín tilraun, vel varið. Þetta gerir þetta vel hérna, missir hann aðeins og langt. Víkingar fljótar að koma þessu í leik. Mikil bara þetta hérna glæsilega getið komin inn fyrir að hvað vel unnið tilbaka. Ennþá meðan kemur hann fyrir aðeins og fastur.
hörku baráttu hérna. Það er komið færi, skot frábærlega varið í markinu. Hvað gerist hér? Mikil barátta, missir hann Eva í vörninni. Jóhannsdóttir sem skjallast ekki. Mikil barátta í báðum liðum. Það vantar ekki. Það endar þessi. Hörku barátta hérna. Erum komin í færi á skotið en vel varið og aftur eða hvað. Rétt fram hjá markinu. Rétt fram hjá. Smá misskilningur þarna hjá Víkingum. Eva gerir þetta vel hægt í vörninni og koma þessu burstu. Boltinn í hendina, kannski aðeins og nálægt. Þarna skiptar sig yfir eða hvað, nei, það stöða þetta. Þarna skotið bara, snöggt skot, en ver hún í markinu aftur, nú framhjá. Hún búin að verja eins og ég veit ekki hvað þarna í Víkingsmarkinu. Ætla að setja þarna. Hvort þetta innspark eða hendi það svo sem. Það kemur skotið er nú að vel vakandi í markinu og fljóta að koma sér leik líka. Já, eitthvað spilna er það. Það er María sem á að taka þessa spilnu. Setur hann bara að marki, varnarmenn standa fyrir og vel gert hérna hjá Evu. Eva hreinsa boltann og er svo fyrst í pressuna. Alveg baráttu hundur. Og hérna boltinn er hérna dætti fram og tilbaka núna. Fyrir í hornið. Sér kemur minni með skotið í hliðanettið. 5 mínútur eftir að þessum hörkuleik. Ætla að skipta hann yfir hérna aðeins og fastur. Markspyrna frá marki KF Dalvík. Enda þetta mikið
Já, aukaspyrna myndi ég nú halda. Aukaspyrna var það. Áhorfendur vilja sjá skotið bara. Hún gerir það frábærlega, varið frákastið í slána og reynsa. Frábær aukaspyrna, hún er búin að verja eins og ég veit ekki hvað í markinu. Svo kom einn sleggja í slána. Og hvað gerist hér? Sleppa með þetta eða hvað? KF Dalvík, mikil pressa á Víkingum. Þvílík barátta endar í hornspyrnu fyrir Víkinga. Innsparkið. Góður sprettur hérna. Kemur þessu fyrir, það eru tvær að missa af honum. Tvær mínútur hérna eftir þessu. Staðan 1-1. Gerist hér hörkubarátta. Inni og þeir skora. KF Dalvík skorar. Finna loksins leiðina framhjá markverði Víkinga. Hún var búin að verja og verja og verja. En staðan orðin 2-1, 1 mínút eftir þessu. Hvað gerist hér? Víkingar freista þess að jafna, KF vilja halda þessu. Og þarna finnur hann aðeins og fastur. Og þá er spurning hvort þetta sé komið hjá bláum. Það er spurningin í þessu. Víkingar, já. Ákveðnar hérna hreinsa. Boltinn fór hérna lengst yfir á þar næsta völl. Sennilega planað, vissi að tíminn myndi vinna með þeim. Nei, innsparkið. Eitthvað óákveðnar hver á að taka þetta. Kloppa dómaran. Mikil barátta í þessu. Og þetta er sennilega síðasti séns eða hvað. Ná að hreinsa þetta.
veit ég hvort að við höfum verið of fljótt að setja tíman af stað eða dómarinn aðeins og lengi, ég veit það ekki alveg. Eða dómarinn hafi bætt við nokkrum út af þessari hreinsjun hérna áðan. Það er alltaf hotspinna. Og hérna tilraun í varnarmann. Og þá flautar dómarinn til leiksloka. Loka tölur 2-1 fyrir KF Dalvík. Við tökum okkur smá pása og komum með næsta leik eftir smástund. Já, þá erum við komin hér í næsta leik. Það er sú elsta og virtasta enska deildin. Það er Fram Olga Ingibjörg á móti Víking Linda Líf. Og þetta er hafið hérna hjá okkur. Við ætlum að fara yfir nöfn leikmanna hér. Byrjum á Fram. Það er nummer 12 Anna Lind, nummer 14 Erla, nummer 28 Emiliana, nummer 9 Lilja, nummer 34 Svana og 2 er Eydís. Þá er það lið Víkinga, það er nummer 41 Erla, 19 Hafrún, nummer 51 Snædís, nummer 81 Perla, 33 Edda og 23 er Auður. Og hér koma Víkingar skotið, vel varið. Sýndist að vera hann Snædís sem átti skotið. Já, vel gert hérna hjá Frömmurum. Það er Emiliana. Og hún heldur bara áfram hér. Komin upp kantinn hér. Setur bolta fyrir og þetta endar í mark. Nei, hjá markmanni ætlaði ég að segja.
Barátta hér boltan. Anna í baráttunni. Einspark hérna sem Framarar eiga. Setja hann hérna framvöllin og þessi endar í markinu. Já. Óheppinn hérna í markinu. Staðan orðin 1-0 fyrir Fram. Sólin fann að skína hérna. Loksins segi ég. Á okkur hérna á N1 mótinu. Búið að dæma hér. Aukaspyrnu og skotið og þessi er rétt fram hjá markinu. Fínasta tilraun hana hjá Lilju. Já, alls ekki galin tilraun. Sýnist að vera Hafrún sem er hann í markinu hjá Víkingum. Og þá koma Framarar aftur. Lilja slepp í gegn með skotið og hún skorar. Lilja búin að skora. Frábærlega gert eftir háa pressu hann að vinna í boltan. Hátt á vellinu. Og nýta sér það. Já, komið aftur í gang hérna hjá okkur. Og þá var það Edda ennþá með henni hérna á kantinu. Heldur sinna það ekki. Já. Sjá bæði lið er að vinna með háa pressur. Og það er gríðarlega gaman að því. Já, búið að flauta hér aukaspyrnu. Hendi. Og hér er skotið og það er skora. Emiliana með skotið þarna. Setur hann bara nær. Frábært skoti á henni hana. Innspark hérna sem Framarar eiga. Og boltinn kominn í leik hér. Og skoti hérna framhjá hjá Eydísi. Þá er það Hafrún sem spyrnir frá marki sínu. Þarna kemur boltinn. Boltinn kominn í leik. Þá er það Edda. Fyrirgefi Auður var það. Edda er þarna frammi. Þarna er hún með boltan og þá er Snædís. Heldur þessu inn á. Já, gerir það vel. Þá er það Edda. En góð vörn hana. Já, frömmurum þessi alla leið tilbaka á markmanninn. Ég er ekki alveg búinn að sjá númerið hérna á markmanni Framarann. Ég er ekki alveg viss hver er í markinu en hérna er Lilja. Góð vörn hana. Já, Erlu sýndist mér að vera. Svo hörku bara eftir hérna miðjunni.
Og þá er það Lilja hérna fyrir utan tegin. Setur hann á Eidísi inn í tegnum. Og skotið frábælega vari á Hafrúnu. Já, gerir þetta frábælega í markinu. Virkilega vel gert. Þá kemur hornið. Boltinn á nær, Snædís með hann. Og þá er tækifæri hér eða hvað. Nei, flottu varnarleikur hjá Önnu. Emilíana setur hann hérna yfir á Lilju, sýnist mér að vera. Fær hann síðan aftur. Og koma framarar hér inn á tegin. Og hvar endar þetta? Markspyrnu eða horn, ég sá það ekki alveg. Horn, segir dómari. Treystum honum klálega. Já, veit ekki hvort það heyrist í mér ekki, myndin allan að frosinn hjá okkur. Erum að bíða eftir Gústa tæknimanni. Allar að redda þessu fyrir okkur sjálfsögðu. Þetta stór glæsilegu maðurinn. Kemur Gústi hlaupandi og hann er mættur.
ætti myndin að vera komin aftur inn hérna hjá okkur. Og já, þökkum við Gústa kærlega fyrir einn á flottari mönnum K.A. TV. Það verður bara að segjast. Og þarna skoti rétt fram hjá. Biðjumst velvirðingar á þessum truflunum hér. Allt getur nú gerst. En jákvæð er að við erum komin aftur í gang. Og já, þá er komin hálfleikur hérna hjá okkur. Og við tökum okkur örstutta pásu. Komum að vörmuspori með seinni hálfleikinn. Ekki bara í hljóði, heldur mynd líka. Já, þá erum við komin aftur í gang í sólinni. Þá er það Eydís og Klafs hérna rétt fyrir utan teiginn. Þá er það Snædís í baráttunni hana við Erlu. Hörku barátta. Sindri myndatökumaður gæti þetta að fara að taka út sólaverðina. Slík er sólin. Innsparki hér. Já, vel spilað. Boltinn hérna yfir. Já, vel unnið hérna en missi boltan síðan út af. Já, kemur Snædís, vel gert hjá henni. En þá með hann hérna skiptir á kant. En missir hann síðan út af. Koma framara. Þá er það Eydís nær hún þessum, já, gerir það. Hún hefur missað hann síðan út af hann í kjölfarið. Kemur innsparkið. Og barátta hér. Emiliana vinna boltan og það hélt að Edda hefði varið þetta hana en hún missir hann yfir sig óheppinn hana.
Og langur hérna fram á Snædísi, nær þessum, já, gerir það. Vel gert hjá henni. Og skotið. Það er fram hjá markinu en fínasta tilraun. Vel gert hann hjá Snædísi. Framar óhefni en að missa boltan út af. Ekki Víkings bolti hér. Sýnist það. Já. Snædís hér með boltan. Flottu varnarleikur hérna en þessi endar hjá Eddu í markinu. Kom í marki hérna í seinni hálfleik. Hár bolti hérna á Erlu, þessi tíni boltanum hana. Lilja vinnur hann eða hvað. Emilíana og Lilja. Erla, hver á þennan, sá ekki á hverjum hann fór hana, sýnst þetta vera frambolti. Kemur spyrnan á Emilíunu, ennþá með hann. Vel gert hjá Perlu, hreinsar þetta í innspark. Langur hérna fram hjá Víkingum. Vel hreinsað hjá Lilju. En Snædís búin að vinna hann hér aftur, nær að halda þessi inn á eitthvað. Ja, það er eiga, hún hefur látið hann fara bara. Og það Snædís. Vel gert hjá henni og skotið hér hjá. Var þetta ekki Eydís, sýndist mig, jú, Eydís var það. Fínasta tilraun. Lilja næstu komin inn í þetta en Erla gerir vel. Svo vinna þér hér innsparki. Perla gerir það. Nei, fram verður steiga. Nei. Boltinn hérna inn á miðjuna. Snædísi. Þessi er farið af framarum og út af. Snædís hérna með hann. Og Perla, nær hún að halda þessu minna á. Ætti að gera það ekki. Það missur hann út af. Óheppinn hérna. Og Lilja og Emilíunu. Snædís kemst inn í þetta eitthvað. Nei, Eydís. Það er að reyna að finna önnu hana hinum megin. Boltinn út af.
er svo innanlega þarna fyrir Snædísi. Fínasta tilraun, góð hugmynd. Kemur markspyrnan. Anna meðan. Anna fer bara í skotið eða hvað. Þessi aftur fyrir. Það sýnst að vera horn, já, hefur farið af Víkingum út af. Boltinn inn á teiginn og Emilian í skotið en Snædís sendir sig fyrir. Nær að halda sig inn á, gerir þetta vel. Síðan kemur skotið en Edda með þetta í markinu. Engi vafi á því. Síðan með langan í fram. Hörku barátta hérna miðjunni, Emiliana með hann. Fær hann aftur eða hvað, já. Þá er það Lilja. Setur hann yfir á önnu. Anna og Snædís í hörku baráttu hér. Og Eydís. Góðu varnarleikur þarna. Hreinsar þetta vel. Sýndist að vera Auður þarna sem að hreinsa þetta. En hér kemur skotið frá önnu. Frábærlega varið á Eddu í markinu. Hornspyrna. Þetta var virkilega vel varið í markinu hjá Eddu. Kemur spyrnan inn á teiginn. Sí gegnum alla en af Víkingum. Það er Lilja á Erlu en Snædís kemst á milli. Og Snædís heldur áfram. Komin hérna inn á teiginn. Alvöru baráttu við Eydísi. Frábærlega varið í markinu. Kemur fram hér Anna. Skotið, það er fram hjá. Kemur Snædís. Enda með hann fyrir skotið. En frábærlega varið í markinu. Ég er ekki með númer þarna í markinu, ég er ekki alveg viss hver þetta er. Gæti verið Svana. Þá er það Auður. Boltan hérna fram á við. Og frábær baráttu hérna. Er þetta ekki Erla sem vinnur hann hér? Jú, en vel gert þarna. Þá er það Erla hinum megin. Þá er það Edda. Skotið og þessi rétt fram hjá markinu. Hörku skot þarna. Sennilega síðasta sem við fáum að sjá hérna í þessu leik. Enda með hann hér. Spyrnir honum fram og í þann mund flautar dómari leiksins til leiksloka hér hjá okkur. Við komum með næsta leik eftir örskamma stund. Fari ekki langt.
mætt aftur og já, það er engin annar staður en Mykonos eyjarnar mætti Grikklands, gríska deildin aldrei með vök. Það er hvorki meira en minna en Káa Karen á móti Hauka Rudd. Stórleikur í grísku deildinni. Sama sólin og á Mykonos núna og hér er færi en vel var í markinu. Há pressa hjá Haukum hérna, vinna boltan aftur hátt á vellinum og vinna hornið. Eða hvað, nei, boltin ekki farin út af og skotið hér rétt framhjá. Já, Harpa sýnist mér, erum ekki með enn eina leikskýrslunni. Ég reyni eftir bestu getu að lesa aftan á. Treyjur leikmanna. Boltinn týndur. Hörku barátta hérna boltan og skoti Hanna hittir hann ekki nóg vel en hittir á liðsfélag boltanum aftur hérna inn á tegin og svo skoti hérna fyrir utan svo skoti hérna langt utan af velli frábært skot sláinn inn Íris sýnist mér að hafa verið sem skorar draumamark miðju vallarins sláinn inn velkomin í grísku koma Haukar aftur Harpa með hann hér boltinn inn á tegin vel varið í markinu já, önnur hornspyrna kemur hornspyrna hvað og hverju hérna og hvað endar þetta stoppar þetta frá því að fara inn tækifæri hér fyrir Káa Arnheiður missi boltan Emilía ætlar að senda tilbaka en setur hann á Hauka en bjargar þessu í markinu og skoti og smá misskilningur hérna og skoti en virkilega vel varið hornspyrna sem Haukar eiga skotið en Lovisa fyrir þessu þarna markspyrna sem Káamenn eiga einspark hér Káa á
Einhver misskilningur þarna. Markspyrna eða innspark hefur það verið. Já, stoppa allir leikmenn hérna. Skotið varið, vel varið hérna. Veran í slána út af. Boltinn hérna inn á teiginn en í gegnum allan pakkan. Hápressa Hauka hefur verið að skila sér hér. Það var tækifæri fyrir Káa. Lovísa nær þessu með eitthvað, nei. Góð vörn hana. Lovísa vinnur hann síðan hérna rétt fyrir utan teiginn. Setur hann fyrir en með þetta í markinu. Það var Margrét en Harpa nær á hann í boltanum, komin inn á teiginn. Arnið með frábæra vörn hana. Fær markspyrnuna. Boltinn komin í leik hérna. Missa hann hér út af. Innspark sem að Haukar eiga. Boltinn hérna inn á teiginn en að henda sér fyrir þetta. Hörku barða hér. Káa nær að hreinsa þetta. Harpa komin á hann, Lovísa vinnur hann. Skiptir svo hérna kant. Finnur Margréti. Kemur með hann hérna fram. Kemur Káa. Já, hörku baráttu hér. Lovísa með hann. Lovísa fær hann hérna aftur, ætlar að skipta kant en Íris hendi sér fyrir það, komin á hann hérna. Og þessi í hliðanetti. Innspark hér. Já, vel spila hér hjá Káa, það var að Lovísa. Það skipta hann kant. Jú, það gengur. Margrét með hann fram. Það er engin. Innsparkið sem Káa á Finnur hann að Margrét inn á teignum. Þá var það Íris fyrir Hauka. Flottu varnarleikur hér hjá Arni. Hún er í hörku baráttu hérna.
Ennþá með hann eða hvað? Hotspinna sem Káa á hér. Barátta hérna. Káa með hann hérna fyrir utan, en það hreinsa. Skoti hérna, ekki galið tilraun fá hot. Geti verið síðasta sem við fáum að sjá í þessu fyrri hálfleik, í þessum skemmtilega leik hérna í grísku. Kemur spyrnan inn á teiginn, Íris hreinsar. Það er Emilía. Íris kemst inn í þetta með skotið og skorar. Já, frábærlega gert hjá Íris hérna, kemst inn í þetta, skorar hér og lokar sekundu fyrir hálfleiks. Þá flautar dómari leiksins hér til hálfleiks hjá okkur. Ætlum að fara og fá okkur gírosvefju. Komum eftir smá stund með seinni hálfleikinn. Já, þá erum við komin hérna með seinni hálfleikinn á stað. Í smá manneklu hérna. Markspyrna og markið Káamanna.
Stuttur. Sleppa með þetta. Takkar hérna át, kantinn. Skotið en vel varið. Vestfjarðingar að koma einhverja vindtruflanir hérna. Ég stend úti á kamerunni líka. Hérna er hörkufæri og Haukarnir bæti í. Skora hérna 3. markið. Hörkuskot rétt framhjá. Fínasta tilraun. Rétt framhjá markinu. Markspyrnu sem Káastelpur eiga. Þetta er hornspyrnu. Spark sem Haukarnir eiga. Kom hann þetta fyrir en KM bæja hættinu frá í bili. Já, góð barátta hérna, koma þessu í burtu og hlaupa núna. Við saman í liðið dálítið. Undan þetta. Haukarnir ná að redda þessu. Góð vörn þarna. Tekur nú spretti ennþá með hann. Með skotið og skorar. Hörkuskot þarna. Löngu færi og skorar. Minkar hérna munin í 3-1. Bjarni kominn aftur. Já, takk fyrir það, Sindri. Já. Markspyrna hér. Koma Káa hér fram á Arni. Það er hún þessu. Nei, missir hann út af þarna óbeina aðeins og langur bolti fyrir hana. Þá er það hápressa frá Káa. Langur fram hérna á Viktoríu. Og Emilía með flotta vörnarnar hreinsar þetta í hornspyrnu.
Kemur spilnan inn á tegin og þetta er varið í markinu, frábærlega varið. Virkilega vel gert í markinu. Þá kemur Emilía Karitas vinnur hann hérna og setur hann inn á tegina á Viktoríu. En KR stúlkur snöggar tilbaka hana, en Viktoríu ennþá með hann, setur hann í hliðanetti. Markspyrna. Skotið frábærlega varið, nei þessi fer inn. Já, ver hann inn óheppinn hana. Staðan orðin 4-1. Nóg eftir að þessu. Hörku bara þetta hérna á miðjunni. Dómarinn að dæma brot hér eða hvað? Já. Skila boltanum hana því að stoppuðu meðan hún meiddi sig. Arnheiður í hörkubaráttu hérna við Sunnefu og Íris með hann fram síðan. Emilía og Íris og með langar fer í Emilíu. Sleppi gegn hérna eitthvað, nei, Lovísa kemst inn í þetta og hreinsar þetta. Hornspyrna er það. Kemur spyrnan í hliðanetti. Spyrnan hér fram, Íris kemst inn í þetta og skýtur og skorar. Frábærlega gert. Kemur sér inn í sendinguna hana. Skorar fyrir Hauka. Leikurinn kominn aftur á stað hérna hjá okkur. Kemur Káa. Arnheiður hér. Káa með hann hér, langur fram. Það var Arnheiður. Boltinn í leik, skotið, vel varið og svo Lovísa með skotið, aftur frábærlega varið. Virkilega vel varið. Tvígang hana í markinu hjá Haukum.
Skotin, þær eru fyrir þessu. Hörkubarða hér, skoti rétt fram hjá. Og kemur markspyrnan fram völlin. Hver nær þessu? Endar hjá markmanni Hauka. Arnir með skoti en vel varið í markinu. Og kemur Karitas. Þarna er síðasta skot leiksins. Við ætlum að taka okkur örstutta pásu fyrir næsta leik. Komum eftir smá stund með það næsta. Já, þá erum við komin aftur, næsti leikur, höldum okkur á Greiklandi. Þar er IR Sveindís á móti Valur Malla. Ná, hér með leikskýrslu IR. Förum yfir hana. Þar er númer 22, Hrafndís, númer 14, Karitas, 12, Ingibjörg, númer 16, Unnur, 20, er Edda og númer 19 Eva. Þetta er alltaf að fara í gangi hér hjá okkur. IR-ingar byrja með boltan. Og þetta er komið af stað hér hjá okkur.
beðst afsökunar eða smá vindhljóð í mækinn. Þarf að standa á kameru í smá stund. Líka. Innspark hér sem að Valur á. Hörkubaráttu hér, Hrafndís. Og þetta endar hjá, ég held að þetta sé Ingibjörg sem í markinu hjá ÍR. Já, Ingibjörg tekur sér tíma hérna, bíður eftir hreyfingu. Hörkubaráttu hér, Edda meðan. Svo Hrafndís hreinsar þetta lengra í burtu. Alvöru barátta hér. Hrafndís hreinsar þetta hérna í innspark. Já, kemur innsparki. Kemur innsparki. Sindri myndatökum að mættur. Varð bara að fá sér eina Giro svefju eins og þekkt hér á Greiklandi. Gríska deildin svíkur ekki. Það var það Anna ætlar að stinga hann inn fyrir á Maríu sýnist mér en það gekk ekki. Það var það Ingibjörg. Boltinn hérna fram völlinn og Emma næstu í sloppin í gegn hérna. Svo skotið frá Hrafndísi en það henda sér fyrir þetta hérna í vörninni. Hreinsa svo vel hérna í vörninni. Og það var Anna að sleppa í gegn. Hún tekur skotið og skorar. Valur kominn hérna yfir. Emma startar þessu hérna aftur fyrir okkur, fyrir ÍR. Ingibjörg með hann hér. Já, frábærlega gert hér. Hrafndís. Og skiptir hér kant, frábærlega gert. Það var það Edda. Finnur innspark. Og hörku barátta hérna hinum megin. Flott spil hérna en ÍR-ingar komnir í þetta. Emma með hann hér. Tekur skoti en þessi framhjá.
hörku bara það er Hrafndís vinnan eða hvað, nei, hann dæmir. Já. Innsparkið þessi Valur á. Valur hérna ennþá með hann. Missa hann hér út af. Innsparkið þessi Valur á. Inn á teginn en vel gert þarna hjá Hrafndísi. Og þá er tækifæri hér fyrir ÍR. Vel gert þarna hjá Ingibjörgu. Brot hér á rétt. Innspark. Sem Valsar eiga hér. Afsökunum mist af aukaspyrnunni hann var að láta myndatökumann hafa regnhlífina fyrir myndavélina. Dauðafæri hér, skotið, það er rétt fram hjá. Já, óöfnar hann. Já, eins og ég segi, misti af aukaspyrnunni, ég þurfti að láta myndatökumannin hafa regnhlífina. Aðeins byrja að dropa hérna. Viljum ekki skemma myndavélina. Góðu. Og boltinn inn á teginn. Og vel gert þarna í markinu. Öruggar hendur. Og Hrafndís í baráttunni hér og þá Anna sýnist mér að vera fyrir Val. Já, aftur Anna hér. Hún leggur bara af stað. Já, góð vörn hjá Evu. Næra trufla hana nægilega mikið. Ingibjörg og Hrafndís missi hann, þá var það Anna en góð vörn hana. Anna ennþá í baráttunni hér hins vegar og boltinn ennþá í leik. Anna vinnur hann hér með skotið en Ingibjörg ver þetta vel í markinu. Já, vel gert hjá Evu. Það er að sleppa í gegn en Hrafndís komin í gegn með skotið og skorar. Já, flott sókn hjá ÍR hérna. Jafna hér leikinn. Æsilega gert hjá þeim hér. Kemur Valur. Það er reynsa þetta hér út af. Valur á þennan.
Flott vörninni og ég geta þeir svo hinum megin komnar hérna rétt fyrir utan tegin. Flott vörn en ég ennþá með hann inn á tegin en glæsilega varist. Hjá Völsurum hreinsaði þetta í burtu. Og skotið en þessi út af vellinum. Markspyrna er það. Hörku baráttu hér Eva og Anna í baráttunni. Anna búin að vinna hann aftur. Og hvar endar þetta? Skotið, það er rétt fram hjá Völsurum. Óhefna þarna. Markspyrna sýnist mér að vera. Kominn hálfleikur hérna hjá okkur. Við ætlum að taka okkur örstutta pásu. Hann hefur bara flautað til hálfleiks eftir skotið. Komum að vörmuspori. Það held ég komið í gangi hérna hjá okkur aftur. Og já, með að við hvernig fyrri hálfleikur var, þá býst ég ekki við neinu öðru en æsi spennandi seinni hálfleik líka. Hér er skot og það er mark. Já, heldur betur öflug byrjun á þessum seinni hálfleik. Hann er í treyjunni sinni hérna yfir, hann er ekki alveg viss hver það var sem skoraði. En gott á skotið. Ríkalega vel gert. Já, hér komur aftur Eva og Anna í baráttu hér. Emma vinnur hann aftur. Sjáum við baráttuna í báðum liðum hérna. Ríkalega gaman að sjá þetta.
Kemur boltinn inn á tegin, Eva í skoti. Og markspyrna. Ja. Ragnhildur tillbaka, frábærlega gert. Innspark hér sem að Valskonur eiga. Flott barátta þetta. Svo skotið framhjá. Boltinn fundinn. Já, flottur sprettur hér. En það vinnan hér aftur. Hér. Ára Eva inn á tegin, en það hreinsað þetta í vörninni hjá Val. Vel gert hjá þeim. Og boltinn alla leið tilbaka hér. Á Ingibjörgu. Þessi hér alla leið út af hinum megin. Já, allar að veðra von hér á Akureyri. Sól áðan, rigning núna. Það er verið að væta grasi. Hér kemur bara skot frá miðju. Og það er mark. Aftur þessi sem er í treyjunni, æfingatreyjunni yfir, en ég er ekki viss hver þetta er því miður. Leikurinn kominn aftur á stað, hins vegar hér hjá okkur. Og hér er færi hinum megin, Anna skorar. Æsilega gert. Þvílíkur leikur sem eru með í höndunum hérna, dömum mínu herrar. Svakalegu leikur. Kemur Eva, en vel gert í vörninni. Eva vinnur hann hins vegar aftur að koma inn á tegin hér. Skotið. Eva Þyrí skorar. Hvað er að gerast í þessu leik hérna? Bara mark eftir mark eftir mark hér. Þvílíkur leikur. Búin að fá þær fréttir. Það er Karita sem er í æfingatreyjunni þarna yfir, sem er búin að setja 2 hér. Þá er það Anna, setur hann hér yfir. Á vel gert hjá Völsurum hér, tækifæri. Dimmblá þarna. Unnur. Heldur hún þessum inn á, nei, jú, nei. Fer út af, var mjög nálægt í þarna að halda þessum bolta inn á. En út af fór hann, Anna með skot. Vel varið hjá Ingibjörgu í markinu. Á krefjandi aðstæðu núna að gera skjóta. Blautu völlur, boltinn fleytist vel í grasinu.
Boltinn hér upp kantinn, hörkubarátta. Hver á þennan? Sá það ekki alveg. Valur á þennan. Þá var það Anna með flotta skiptingu yfir. Átt að fá hann aftur en gekk ekki að Emma. Og þá Edda. Hörkubarátta, ég Valur vinnur hann. Þá er tækifæri. Þá var það Anna. Og Unnur fyrir ég ætla að finna Emmu, sneri baki í sig hana. Þá var það Edda. Hún heldur hér áfram. En Anna vinnur hann, þá getur hún komið hratt. Eða hvað, góð vörn hana. Hjá Ýringu. Og skotið hér frá Unni sýndist mér. Og heldur þessu inn á velgert, þá var það Anna. Og velgert hjá Önnu hér. Og hún að sleppa í gegn hérna eða hvað. Komin inn á tegina, er hún að halda sig inn á. Nei, aðeins og langur, óhöppin þarna. Frábær sprettur hjá henni hins vegar. Flott pressa hérna hjá Völsurum. Þvílíkur leikur sem við erum að fá hér. Á er það Caritas. Missir hann út af aðeins og langur. Innspark hér sem er á. Þessi alla leið út af bara hinum megin. Það var það Anna. Þessi aftur út af hinum megin. Á tvær spyrnur í röð hérna bara út af. Þá er það Edda. Flottu varnarleikur í Önnu. Og Caritas rennur hér eða hvað. Barátta, Anna vinnur hann. Komin inn á tegin. Og missir hann hér út af óhöppin. Alveg barátta hér. Þessi bolti siglir hér út af. Á, boltinn hér í leik, Anna með hann. Á, heldur sig inn og gerir þetta vel. Og Valur í færi, eða hvað. Það er snögga tilbaka. Caritas í baráttunni við hana og Hrafndís. En fyrir næra komast í gegnu þær en missir boltan síðan út af. Vel hreinsað hér hjá Völsurum. Og Caritas hnýjar hann hérna upp í lofti. Tekur hann svo bara sjálf. Vel gert og svo skotið. Það er Vari.
Já, ég held að þetta sé hárrétt hjá dómaranum, hann hafi ekki farið yfir línuna. Bara vel varið. Og boltinn hér fram völlinn en út af fer hann. Og þá annað innkast, innspark segi ég. Og Karitas hér með hann inn á tegin. Þetta reyna að finna Hrafndís, hérna gekk ekki á tækifæri fyrir Valskonur. Nær að halda þessum inn á, já, gerir það. Enda með hann. Já. Karitas með hann hér. Og þá flautar dómarinn hennar leik af hjá okkur. Við ætlum að fara í örstutta pásu og komum eftir smástund með næsta. Já, þá erum við komin hérna í elstu og virtustu ensku deildina. Það er líka KA og KFA. Ég er ekki með leikskýrslu þessara liða, en ég þykist ekki að einhver nöfn hérna í KA-liðinu allavega. Reyna að skilja svo almennilega til ykkar. Glæsilega gert hérna hjá Björk. Með skotið og frábælega varið. Björk nágranni, hörku sprett þarna. Skot. En vel varið. Þessi fór inn, en ég held að megi ekki. Þetta var nefnilega beint úr innsparkinu.
geðþekki Friðrik Már Ævarsson á flautunni með þetta svona sirka á hreinu hann að þessa reglu. Þarna kemur hins vegar markið. Misti aðeins að þessu, viðurkenni að KR er komið 1-0 yfir. Farið eftir að stað hérna. Þessi endar bara í markspyrnu, sýnist mér. KA mikil örtröð foreldra hérna eftir síðustu leiki öðru megin. Sé lítið þarna í hornið akkurat núna en hérna er boltinn. Góður snúningur hérna. KA-menn verjast vel. Og þarna endar hann fram hjá. Markspyrna frá marki KA-manna. Þarna komast KFA inn í þetta og taka bara skot í fyrsta en alltaf niður markið. Boltinn fór hérna eitthvað aðeins fyrir aftan. Boltinn kom inn í leik. Akkurat við mistum hljóð í smástund. KA-menn sluppu inn fyrir og skora 2-0. Þetta er komið á stað aftur hérna 2-0 eftir 3,5 mínútu. KA-stelpur heldur betur tilbúnar í þetta en nóg eftir fyrir Fjarðabyggð eða KFA. Bjarni tæknum að reyna að tróða sér hérna fram. Við erum ekki í stærsta bílnum hérna. Þetta mótið. Kemur Björk, hörkuspretti. Það vinnur hann. Og finnur Hildi Birta. Unnur Birta meina hann. Hitt ekki boltan alveg nógu vel hérna. En fínasta tilraun. Það kemur tróðningur hérna í útsendingabílum okkur núna. Og hérna er KFA. Færi snöggur að skjóta. Minnka mun í 2-1. Komið að stað hérna. Björk finnur Unnu Birtu. Unnu missir hann aðeins frá sér. Vel varið en hér skorar hún. Alvöru barátta hérna. Alvöru barátta í KA-stelpum hérna. Bæta við 3. markinu.
Þarna voru KFA í dauðafæri klæði húsnæði. Sett hann í slána. Hörkuleikur sem við erum að fá hérna. Fyrstu 7 mínúturnar staðan 3-1. Færi á báða bóga. KFA en góð vörn endar í hornspyrnu að ég held eða markspyrna var það. Friðrik dómari alveg með þetta á hreinu. Friðrik Dín Ævarsson Björk fljóta að taka þetta skoti framhjá. Unnur meðan ætla að taka þarna snúningin en góð vörn. Írena en góð vörn þarna KFA. Írena ætla að taka þetta, setur hann hérna allavega yfir, gerir vel og ætlar að skjóta, næri ekki að og þetta KFA í færi, skjóta rétt fram hjá markinu. KFA í færi, nægir ekki að hitta hann almennilega, setur hann fram hjá markinu. Hvað gerir sérna? Hörku skot en vel varið, það haldi þessu inn á. Setja hann síðan langar hérna Unnubirta. Tekur á rás. Og næri ekki að koma honum á markið eða fyrir. Framhjá fer hann. Sér mikið fram og tilbaka hérna en hérna kom KFA. Góð vörn KFA stelpna. Þetta hörku færi en vel varið. Kom spyrnan gegnum allan. Frikki dómari eitthvað að flauta. Dómari leiksins alveg með þetta á hreinu. Það þarf að stoppa. Má ekki taka þetta bara á ferðinni hérna.
taka þetta aftur, senda inn í mikil barátta hérna, hvað gerist? KFA skora, minka munin hérna í 3-2 rétt fyrir hálfleikinn. Það sýnist mér, já, dómari leiksins búinn að flauta til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu eins og leikmenn. Já, þá erum við komin hérna með seinni hálfleikinn í þessum hörkuleik. 3-2 var það eftir 12 mínútur. Hvað verða það eftir 24? Það stóra spurningin í þessu. Og einnig Káa í færi fá hornspyrnuna. Hornspyrna hérna. Gerir þetta sjálf. Hvað var á þessu? Önnur hornspyrna að ég held. Unnur Birta ætlar að taka hana líka. Já, setur hún hérna. KFA kemst inn í þetta. Og Björk kominn. Missir hann aðeins hérna frá sér. Gefst ekki upp. Björk ætlaði að fara hérna upp sjálf en missir hann aðeins svo langt frá sér. Skoppaði boltinn hann, náði enginn valdi á honum. Mikil barátta hérna. Eldingaleikur, hvað reyndar þetta?
Tómas KFA gerir sérna lúkurnar á markverðinum. Einhver smá miskilningur þarna. Mikið kapphlaup og Unnur Birta að sleppa þetta í gegn og skorar. Unnur Birta slapp hann í gegn og skoraði. Kemur KA í 4-2. KFA þessu á stað. Barta hérna. Góð vörn. KFA ekki hægt að boltinn að koma hérna fjær en aðeins of langur. Endar í inn. Sparki myndi ég halda. Fyrir þetta sjálf með hann ennþá inn á eða hvað. Já, það Halldórum inn á. Og hotspinna myndi ég halda. Björk ætlar að taka það síns mér. Fyrir sjálf og ætlar síðan að finna þarna. Það var æfingasvæðinu. KFA sá við þessu. Björk fyrir bara sjálf ætlar að prjóna sig þetta í gegn og svo er skotfæri eða hvað. Kemur hann að skotið en góð vörn hjá KFA sem komið sér síðan aðeins í burtu. KFA setja hann fyrir sitt eigið mark í rauninni. Kominn hérna boltinn inn í teig. KFA ennþá meðan kemur hann inn í en lúkurnar á markverði KA. Sé ekki alveg hver þetta sem í markinu. Boltinn þá inn á hérna KFA. Tvær saman hérna, vissi ekki alveg hvað þeir ætlaði að gera. Fá hotnið myndi ég halda. Hotnirna sem KFA eiga. Sýtir hérna tilbaka. KA standa þetta vel hérna og svo hörkusprettur. En missa hann aðeins á langt frá sér hérna og markverður KFA vel vakandi. Það kom hann inn í Unnur Birta. Góðan snúning, hvar endar þetta Björk? Með skot við að þéttu pakki hérna á línunni á KFA. Ná að bjarga þessu.
útsendingabílnum hjá okkur. Unnur Birta fer bara sjálf. Mikil barátta hérna á Björk. En markverður KFA handsamar þetta. Kasta þessu langt hérna. Og hann er KFA að sleppa 2 og þær skora. Minnka munnið í 4-3 þegar 4 mínútur eru eftir af þessu. Menn byrjaði þetta hérna aftur. Káa stelpur, ætlaði nú að segja. Og hérna er Unnur Birta bara sloppin í gegn. Hvað gerist? Mistan aðeins svo langt frá sér hérna. Mikil barátta boltan. KFA ná að koma þessi í burtu. Hérna er KFA að reyna skotið framhjá. Ná KFA að komast inn í þetta og jafna metin. Þegar 3 mínútur eru eftir er staðan orðin 4-4. Rosalegum leik. Þetta er pínu aldrei vekja mig. Leikur 4-4. Nógu tími fyrir mark eða mörk. Það er alveg á hreinu. Og ég trú að við fáum sigurmarkirna í hérna leik. Spurning hvoru megin það verður. Þetta hörku skot og hann endar inni. Þetta var lúmst skot þarna á nær. Og staðan orðin 5-4 fyrir KFA. Þetta er ótrúlegu leikur sem við erum að fá hérna. Björk með bolta fram. Færi, nei, KFA verjast vel. Boltinn. Hvað er hann? Nóna þarna. Skila sér alltaf tilbaka þessi boltar. Og hérna er KFA komið í færi með skotið framhjá. Það þarf sennilega að endurtaka þetta. Hérna gerist hér. 1 mínúta eftir. Boltinn lengst yfir á næsta völl hérna. KFA tíminn vinnur með þeim. Þarna endar þetta í hornspyrnu. Sýnist mér eins og KFA séu jafnvel bara að sigla þessu heim. Öllum 3 punktunum, eða hvað? Já, hotn var það. Friðrik, dómari, klikkar ekki á svona. Og er þetta síðasti séns eða hvað? Unnur Birta næri ekki að halda honum hann inn á. Og þá flautar Friðrik til leiksloka. Frábær leikur, við tökum okkur smá pásu.
Já, þá erum við komin Þarna erum við komin að stað. Með skjáttlast ekki þá erum við ennþá í ensku deildinni. Ef mér skjáttlast ekki. Jú, enska deildin, KF Dalvík 2 á móti IBVF Guðný. Við erum með skýrsluna hjá IBVF. Það númer 4 Glódís Perla, númer 19 Ilse, 22 Lilja Rutt, Eva Berglind númer 23, Sigrún Dís 24, Anna Guðný 26 og Eirún Stella einnig númer 23. Það held að ég sé með þetta rétt hérna. Við erum búin að fá svo skýrslu tvisar en það eru breytingar hérna á milli leikja. Held ég sé búin að lesa þetta rétt upp hérna. Guðsprettur hérna. Endar í markspyrnu, marki Eyja Kvenna. Boltinn þarna við hliðalínu. Mikil barátta hérna og IBVF ná hérna bæja hættinu frá í bili. KF Dalvík komast hérna í færi með skot en vel varið. Sýnist þetta að vera Ilse sem í markinu þessu leik. Sýnist það. Númer 19. Boltinn, jú, hann kemur hérna og skot en framhjá markinu, markspyrna frá marki KF Dalvík. Eitthvað óákveðin hvað hann vill gera með boltan. Kemur hún síðan inn á stutt. Það gerist hér Anna meðan missir hann. Mikil barátta hérna á miðjum vellinum. Boltinn endar í innsparki sem Eyjakonur eiga. Reyna KF Dalvík að setja hann upp. Kantinn gekk ekki.
Setja hann upp kantinn. Anna Guðni. Innspark sem KF Dalvík á. Anna Guðni meðan hörku spretti. Hann endar þetta, endar í hotspinnu. Fyrir þetta sjálf, hann endar þetta. Hann er ennþá inn á hérna. KF Dalvík fyrst þess að koma honum aðeins ofar en Eyjakonur harðneita því. Þetta í innsparki IBVF. Komið hérna yfir. En missa hann aðeins svo langt frá sér. Þetta er bara leikmaður HK komin inn á líka. Boltan á hinum vellinum. Þetta er KF Dalvík komið í færi með skotið rétt framhjá. Koma IBVF. Anna Guðni og skotið af varið. Lúmst skot þarna. Sýndist þetta að vera Lilja Rudd sem sett hann á markið en vel vakandi hann í markinu á KF Dalvík. Hotn hefur að verið. Það kemur skotið rétt framhjá. Hörku færi hérna en Ilse vel vakandi í markinu. Þetta endar í markspyrnu fyrir Eyjakonur. Sprettur hérna. Eyjakonur ennþá með hann. Dómarinn lætur þetta ganga. Og Anna Guðni komin í færi. Og skotin vel varið í markinu. Og svo annað skot aftur verður og þriðja skotið. Þarna kemur það. Hlaut að koma að því að hann myndi ná að setja hann framhjá öflugu markmanni KF Dalvík. Búið að vera orrahríð þarna að markinu.
Mikil pressa frá KF Dalvík en IBF er að ná að standast það held ég. Þið er þarna, héldum að hann væri með einhvern með sér en svo var ekki. Bara hvítar treyjur. Gleymir aðeins boltanum en IBF að fá hann. KF Dalvík komast þarna í hann en boltinn endar hjá Ilse í marki IBF. Kofvörn. Boltinn endar hjá Ilse hálf mínúta eftir af þessum fyrri hálfleik. Mikil barátta, staðan 1-0. Hornspyrna. Setja þetta út og þá flautar dómari leiksins til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu, fáum okkur kaffi og kleinu og komum aftur eftir smá stund. Komið hérna tilbaka í seinni. Eyjakonur byrjuðu þetta bara á hörku færi, skoti rétt fram hjá markinu. Og hérna góð pressa hjá Eyjakonum og það skora. Koma sér hérna í 2-0. Enn eru IBF að vinna bara boltan strax. En þetta
skipti handsama KFA boltan. Innspark sem Eyjakonur eiga. Gerir sér hörkusprettur og skotið rétt framhjá. Hörkusprettur hérna. Skaut boltanum rétt framhjá markinu. Og Eyjakonur komnar aftur. Eyrún Stella vinnur innsparkið. Eitthvað óákveðin hérna. En setur hann tilbaka. Sprettur. Æ, hann hefur verið farin út af. Já. Góð pressa hérna hjá KFA en IBF ná að losa sig úr þessu. Hérna lúrir hún og reynir að setja hérna á nærstöngina en í hliðanettið. Eyrún Stella með fína bolta, það boltinn í gegnum klofið á markverðinum en út fyrir hann markspyrna. Skotfæri með skotið en vel varið. Ætla að setja hann að stutt en aðeins svo fast. Og þarna færi skotið framhjá. Fínasta tilraun hann hjá Eyrún Stellu framhjá markið. Innspark sem Eyjamenn eiga 6 mínútur eftir afsjöfna. Staðan 2-0, nei 3-0. 3-0 fyrir
Eyjakonur. Koma KFA, frista þess að koma sér aðeins framar á völlin. Gekk ekki alveg þarna óheppinn en eru ennþá með hann. Hann eru Eyjakonur komnar í dauðafæri og mark 4-0. 4-0 fyrir IBVF hérna. Mikil barátta hérna í KFA. Hann gefast ekkert upp. Innspark sem þær eiga hérna. Vill fá einhverja smá hreyfingu á liðsfélagana hérna, sýnst mér. Gerir þetta bara sjálf. Vinnur hornið, held ég. Já. Ætla að fara bara þarna upp línuna, gekk ekki, misti boltan aðeins út af og markspyrna. IBVF frá fljótar að taka þetta. KFA nær skotinu en aftur varið. Ætlaði síðan hann að ná skotinu eftir að Ilse tók boltan upp en Ilse passaði boltan vel. Hérna er Eyjakonur komnar í færi, skotið fram hjá markinu. Það er eitthvað mitt sig þarna. Einn í KF Dalvík. Og fær hérna þjálfari ætlar að bera hann út á, hún harðneitar því og brjáluð. Vill halda áfram en sest síðan aftur niður og það er áhugavert. Því ekkert að sitja bara á vellinum restina af leiknum. En þetta komið að stað. 2 mínútur eftir. Hörku barátta hérna. Farnar að henda sér aldrei niður bara. Bláar. Við litla snertingu verði ég að segja. Svona mínum mati. Ein mínúta eftir á þessu rosalega hægt einhvern veginn akkurat núna. Hérna eru
Eyjakonur í færi en frábær markvarsla. Hotspinna sem IB að fá. Það kemur boltinn inn í Eyrún Stella fína tilraunin rétt fram hjá fjær stönginni og þá er leiktíminn að renna út hérna. Gruna Friðrik dómari flauti þetta af leið og boltinn er komin í leik bara. Já, þetta gerir hann það. Lokatölur 4-0. Og við tökum okkur smá pása áður við komum hérna með næsta leik.
Já, áru hér komin í næsta leik. Það er svo elst og virtasta á ný enska Premier League. Hér eigast við IBVF Edda, KFA, Hrafnhildur. Og hér er IBVF að sleppa í gegn og það er fyrsta markið. Já, frábærlega klárað þarna. Þetta var Brynja sem kláraði þetta glæsibrag. Skoruðu áður ég komst hérna í að fara yfir leikmannaskýrsluna. Við skulum gera það í logandi hvelli áður en næsta mark kemur. Þar er hjá IBVF númer 9 Agla Hrönn, númer 19 Ilse, númer 9 Sunna, númer 13 Bríet, 25 markaskorarinn Brynja Rutt, númer 11 Sunna Karen og einnig númer 11 Kamila. Og er það Sunna. Já, reynir að finna Brynju þarna. Gekk ekki. Barátta hér og boltinn yfir á Öglu sem er komin í færi en frábærlega varið þarna í markinu hjá KFA. Lík varsla. Lík byrjun á þessu leik. Og skoti aftur. Aftur ríkalega öflug markvarsla þarna. Hver er þetta í markinu eiginlega? Kemur IBVF aftur og Sunna. Hörku baráttu hér og þessi IBVF á þennan. Segir dómarinn en hætti við. Pierluigi Collina. Og hér færi og skoti hjá Öglu og það er mark. Frábært skot. Nei, þetta er ekki Collina, þetta er Friðrik Már Ævarsson á flautunni. Kemur KFA. Flott spil, það eru konar inn á teginn og skoti og þessi er inni. Hvað er að gerast í þessu leik hérna? Premier League, 3 mörk, 3 mínútur. Aldrei vekja mig. Hélt þetta byrjaði, já, seinna helgina. Þetta byrjaði Premier League. Þannig að Harpa sem ég held að hafi skorað þarna fyrir KFA. Agla í baráttunni hér og vinnur innsparkið. Og skotið og þessi er í netinu. Hvað er að eiga sér staði hérna? Þetta er rosalegt. Var þetta Agla sem sett hann hérna? Já. Hörku leikur sem við erum að fá hérna. Vorum að, já, fá hér skilaboð í bílinn. Biður kærlega heilsa heim úr stofu Tom Kuster.
Kemur IBVF. Þá verða KFA hér með boltan. Alla leið tilbaka. Kemur KFA með skotið. Þessi hendurnar á markmanni IBVF. Kemur skotið eða hvað? Nei, flott vörn þarna. Hér kemur mark, staðan 3-2. Þvílíkur leikur. Staðan 3-2 hérna, þetta er ótrúlega þvílíkur leikur. Og nær hún að halda þessum inn á. Nei, fer út af. Langar hér fram en þessi út af vellinum. Hápressa hérna í IBVF en leysa vel úr þessu en hér komast þær inn í þetta. Agla komin í færi og það er mark. Frábært mark hérna. Vel spilað og Agla setur hann í neti. Fá 6 mörk hérna í fyrri hálfleik. Hvað er að gerast hérna? Kemur KFA innspark. Smá hljóðörðurleikar, afsakið, komin aftur. Langur hér fram. Sunna, já. Hélt að væri Kamila í smá stund, hún er líka númer 11. Agla komin aftur í færi og setur hann fyrir. En hún hittir ekki boltan hann á fjærstönginni. Óheppin, á getur KFA komið. Var Ilse sem að láð hann á fjærstönginni.
Sunna ennþá með hann. Ennþá með hann hér að sleppa í gegn bara. Já. Komin inn á teginn skotið en vel varið þarna í markinu. Þvílíkur leikur sem við erum að fá hérna. Og svo skotið hér fyrir utan teginn. Frábært skot. KFA minnka munin enn á ný. Þvílíkt skot þarna. Ótrúlegu leikur sem við erum að fá hérna. Hörku barátta hérna, Agla með hann og vippar hérna inn á teginn en það ná að hreinsa hér í burtu og þá er það að sleppa hér í gegn hinum megin skotið og þær eru búnar að skora, jafna hér metir rétt fyrir lok fyrri hálfleiks. Það er að sleppa í gegn hinn megin en markmaðurinn kemur vel út. Kemur KFA. Spila hér vel sín á milli. En þær komast inn í þetta Bríet en góðu varnarleikur hana hjá KFA. Týnir boltanum svo hann í smá stund og svo skot langt utan á velli en það er framhjá. Og þá notar dómarinn tækifærið og flautar til hálfleiks. Við komum eftir smá stund með, já, ég held, spennandi seinni hálfleik. Já, þá erum við komin inn í seinni. Bjarni Lýseri þurfti að
fara að kasta af sér. Ég byrjaði hann að setja hérna hörkuleikur sem við erum með 4-4 í hálfleik. Bjarni lofaði fleiri mörkum í seinni. Spurning hvort að það verður. Einhver smá misskilningur hérna. Pínu ein hérna gegn mörgum hvítum treyjum. Innspark IBF á. Ilse ætlar að finna þarna Brynju en aðeins og fastur. Út fyrir fóran. Komur KFA hérna að sleppa í gegn með snöggt skot og skorar. Lúrði hérna alein, fekk boltan og skorar. Glæsilega gert hérna hjá KFA. Tók skotið í rauninni bara í fyrsta. Brynja að sleppa í gegn með Ilse Messir, reynir að lauma honum hann nær en markvörður KFA vel vakandi ver hann í horn. Kemur hérna inn í gegnum allan pakkan og ná svo skotinu en Bjarga á línu. Og annað horn hérna núna. Hörku tilraunum KFA björguð þarna á línu. Það ætlaði að setja hann út en KFA komast inn í þetta. Kemur skotið hérna löngu færi en markvörður KFA hann saman boltan. Það er mikil pressa. Bjarni kominn tilbaka, byrjar að borða snakk sem hann finnst ekkert eðlilega gott, sýnist mér. En þetta er KFA, koma sér færið eða hvað? Nei, það er ekkert á þessu sinni. Reyna að setja hérna inn á miðuna. IBF komast inn í þetta hérna, Ilse reynir að finna Brynju en markvörður KFA vel vakandi. Það er að komna í færi aftur eða hvað, lúmst skot þarna en vel varið. Komið færi með skotið, frábælega varið og svo bjargar Ilse. Stórkostleg markvarsla þarna og svo frábær vörn. Hornspyrna held ég að sé á
Frekar en innspark. Sending inn í en markvörður IBVF fann sama boltan. Lúrir hún enn eina ferðina hann fyrir aftan vörnina. Er með hann hérna í annari tilraun. Má ekki marknum. Ilse gerir þetta vel. Markverður KFA tíminn vinnur með þeim, það er augljóst. Staðan 5-4 í þessum svakalega leik. Konur en KFA stöðva þetta. Innspark sem IBVF á. Það var hörkuskot, vel varið. Og hérna kemur skotið í varnarmann í stöngina, þetta var ótrúlegt. Kemur hann langur og svo lengur færi, endar í hornspyrnu. Var að fá hérna skilaboð í bílinn að landsliðskonan og stórstjarnan Sandra María Jessen væri að horfa heima á þessar framtíðar fótboltastjörnur hérna á N1-mótinu. Held að hún sé örugglega ánægð með þennan leik, 4-5 hörkuleikur. Markspyrna á marki IBVF. Langur hérna og lúrir hérna inn og boltinn enda bara inni. Þetta er markvörðurinn sem á þetta jafnar í 5-5. Auðvitað kemur mark á markmanninum í þessu leik. Allt annað er búið að gerast einhvern veginn. Hérna hörkusprettur og skotið rétt fram hjá fjærstönginni þarna. Hérna kemur færi og skorar. Kemur KFA-ið í 6-5. Þetta er ótrúlegt. 2 mínútur eftir af þessu, ég get svo svarað að við fáum svo 3 mörk í viðbót held ég. Þetta kemur sendingi fyrir og hvað gerist? Frábær markvarsla.
Hvar endar þetta eiginlega? Nær hérna ekki alveg nógu góðu skoti. Innsparkið það. Og hérna skotið í slána. Og svo hittir hún ekki alveg nógu vel hérna í frákastinu. Komin alveg stemning hérna í bílinn. Upphitunar tónlist í gangi hérna fyrir næsta leik. Bjarni tæknimaður. Hún líst vel á hana. Hvað gerist hér? KFA. Og ætla að setja hann bara þarna fljótt í skoten fram hjá Foran. Hálf mínúta eftir af þessu í þessum næst síðasta leik hérna á degi 2 á NM-mótinu. Tilhögun beint í lúkurnar á markverði KFA sem kastar hann hérna fram. Og hann ekki farin út af. Nei, líklega ekki. Innspark hérna sem IBFA kom með boltan hérna fram. Það getur verið loka séns eða hvað. Nei, þá er það búið líklega eða hvað. Þarna KFA bjargaði þessu og þá flautar dómarinn til leiksloka. Ótrúlegum leik lokið 6-5 fyrir KFA. Við tökum okkur smá pásu fyrir lokaleik. Já, verið velkomin í síðasta leik dagsins, dag 2, N1, aldrei með vög. Það er HK Kæli á móti Þór Rússó, Mykonos er staðurinn, gríska deildin. Og við skulum renna hér
yfir liðin. HK númer 17, Sóley númer 10, Íris númer 16, Kari númer 19, Hanna númer 31, Ísold númer 1, Alexandra og svo er hérna númer 1 eða 26, held 26 í þessu leik eða 1 af því hún er í markinu, Emma Júlía. Þá er það lið Þórs, þar er númer 9 Sara, 11 Birta Katrín, númer 13 Alda, númer 7 Írena, 10 Sóllilja og Rósa Margrét. Já, koma Þórsarar. Já. Kemur Sara fyrir Þór. Já, Íris vinnur hann hana. Skot hérna hjá Sóley. Skora HK hér, afsakið þessa truflun eða hvað sem þetta var, datt eitthvað út hjá okkur hljóðið. Þurftum að tengja þetta aftur. Í millitíðinni skorar HK. En allt komið í lag. Biðst velvirðingar á þessu klikki hérna í bílnum. Markspyrna segi ég sem að HK á hér. Kemur HK. Sóley með hann hér. Komnar hér inn á teiginn og skotið þessi endar í markinu, fer af markmanninum held ég hjá Þórsurum og inn óheppinn hanna. Hélt að þetta væri Þórsarar með boltan. Pínu ruglislega búningarnir, biðst afsökun á þessu. Hélt í smástundu, hún væri bara sjálf þarna inn á teig sín megin. Þetta var virt enda á að vera HK. Þórsarar hér með innsparki. Já, vel varið hann í markinu. Alexandra alla leið eða hvað? Nei, kemur hann vel út af markinu. Markið Þórsara. Nær hún þessum? Nei.
Innsparki hér. Alla liði gegn pakkan. Það var það innspark sem að HK á hér. Emma tekur þetta bara sjálf eða eitthvað? Nei. Hörku barátta hér. Þórsar að setja hann hér bara út af. Sara stoppar þetta hana. Og komnar í gegn með skoti. Það er fram hjá markinu. Íris þarna með skoti. En fram hjá fór hann. Þá tækifæri fyrir Þórsara hér hinum megin skotið. En Emma með þetta í markinu. Kemur boltið, það komast inn í þetta hana, vel gert. Birta með skoti og hún skorar. Minka munin fyrir Þórsara. Vel gert hjá henni að koma sér inn í sendinguna. Staðan 2-1. Það eru menn þá í fyrri hálfleik að nógu eftir þessari skemmtun. Hvað enda þetta? Sara sýnist mér að hafa verið þarna sem að hreinsaði þetta laglega út að bara. Skoti hérna fram hjá, eða fyrirgjöf sennilega. Kemur markspyrnan. Já, vel spilað hjá Þórsurum, en það komast inn í þetta. Hörku barátta hér. Hvað enda þetta? Endar hjá Írisi sem missir hann síðan út af. Einhver ráðstefna hérna við hliðlínuna. HK á hennan síns með. Og þá er Íris að sleppa í gegnum skotið og stöngin inn. Frábærlega gert hjá Írisi. Tekur hann þarna með vinstri stöngin og inn. Frábærlega gert. Já, virkilega vel gert þarna. Sólilja kemur þessu aftur á stað hérna fyrir okkur. Já, vel gert hér. Birta kemst inn í þetta hér við skotið, en vel var hjá Emmu þarna í markinu. Fínasta skot þarna hjá Birtu. Þessi aftur á Emmu í markinu. Kemur HK. Og þá kemur Þór tækifæri skotið og frábærlega varið hjá Emmu í markinu. Birta sloppin í gegn hana.
með frábært skot en Emma hendi sér á þetta. Kemur Þóra aftur eða hvað? Nei, Emma kemur á móti þessu. Og þá Þórsara hér eða lætur hann fara. Koma Þórsarar á flott vörnarnar, Sóllilja með hann og svo kemur langur hér fram, eltingaleikur, þessi farin út af, markspyrna. Kominn hálfleikur hérna hjá okkur, við ætlum að fá okkur eins og 10 dropa, komum eftir smá stund. Já, þá fer seinni hálfleikurinn að hefjast hér hjá okkur. Loksins komin Vesti, maður þekki liðin í sundur. Það eru Þórsarar sem eru í grænu vestum og HK í sínum rauðu og hvítu búningum. Þekki maður þetta í sundur allavega núna. Verður ekki, býðum nú við skotið framhjá. Verða ekki fleiri skruðningar í mæknum hérna í seinni hálfleik. Erika myndatökumaður búið með 2 snakkpoka hér.
naut þess vel. Hörku barátta hér, Þórsurum. Já, vinnan hér aftur. Ég reyni svo ég get að lesa í gegnum vestin númerinn, svo ég geti lesið nöfnin. Sýnist að vera Sóllilja sem ætlar að taka hornið. Kemur hornið á fjær og hvað enda þetta? Það er hreinsætt í burtu. Álitli sóknanna hjá Þórsurum. Sýndist að vera Írena sem að lúrði þarna á fjærstönginni. Boltinn kominn í leik og HK-ingar komast inn í þetta og hvað endar þetta? Frábærlega varið í markinu. Vel varið þarna í markinu. Huguð kemur á móti skotlöp. Ég sé þetta frábærlega. Og HK vinnur hann aftur hérna hátt af vellinu. Komnar inn á teigi með skotið stöngina. Og reyna svo að fylgja á eftir þarna. Sóley hittir hann ekki nægilega vel. Tækifæri hinum megin. Eða hvað? Nei, HK aftur hér. Þvílíkur leikur. Hver á þennan, sá það ekki alveg. HK, Sóley tekur. Sóley búin að koma þessu í leik hér. Já, tækifæri fyrir Þórsara hér náður þessum. Nei, vel gert hjá Íris í vörninni. Já, hörku barátta hér. Það er Ísold með hann, en kemur Íris með skotið en örugg með hennan í markinu. Flott spil hér hjá Þórsurum, ná þessu með hvað? Nei, aðeins svo langur. Hugmyndin mjög góð. Koma HK-ingar á hörkuspretti hér inn á teginn en vel gert í markinu þarna. Sannarlega búin að vera betur en enginn þarna í markinu. Hörku barátta hérna. Og Íris að sleppa hér í gegn eða hvað með skotið og skorar. Frábært mark hjá Írisi. Flott skot þarna. Sýnist að vera Alda. Sýnist að vera Alda sem er í markinu hjá Þór, sem er búinn að vera hana
verja alveg hægri vinstri, býði hér, hotspinna sem Þór á, komnar í gott færi þarna. Þórsara með hann hér. Birta í alvöru baráttu hérna. Já, reynilega heyra ekki í Kolína dómara. Aukaspyrna hérna sem Írena tekur fyrir Þór. Setja hérna væntanlega inn á teiginn eða hvað. Kemur Alda með hann hér fram. Það verður barátta hér. Miðjumóð eins og við köllum það. Þórsar að vinna hann. Írena með hann. Og hvað endar þetta? Innspar, nei markspyrna segi ég. Hanna með skotið. Það er framhjá. Alda bíður eftir hreyfingu. Og þetta endar hjá Emmu í markinu. Það var álitli sókn hjá Þórsurum hanna. Og við það komast inn í þetta hanna. Og þá er það að sleppa hér í gegn og skotið en Emma grípur þetta í markinu. Hópar varsla. Þvílík markvarsla þarna. Smá stopp hér. Fekk hann í magan, ekki þægilegt. Kemur HK vel spilað, Ísold að sleppa hér í gegn eða hvað upp kantinn inn á teiginn en Alda með frábæra markværslu þarna í markinu. Lúmskot á nær og hún er búin að lesa þetta. Já, leikurinn komin aftur í gang hér, innspark sem Þórsarar eiga. Skilst að það sé bara svört mynd hjá okkur eins og staðan er. Erum að reyna að laga þetta í einum grænum hvelli. Eða heyri í mér þar að segja.
reyni ég bara að lýsa þessu eftir bestu getu. Þórsara með skoti hér aftur fyrir. Markspyrna frá marki HK. Skilst að við séum komin aftur í gang hér. Þökkum Sindra tæknimanni kærlega fyrir skjót viðbrögð. Því þetta er bara leikur á þannig kaliberi. Hann verður að vera í mynd. Kemur Írina langan fram fyrir Birtu að elda. Hörku barátta hér. Já, Tíni boltanum þarna í smástund. Kari óheppinn þarna og búinn að gera það frábærlega. Og næstu búinn að vinna hann þarna hátt á vellinu fyrir Þórsara en boltinn út af. Kemur HK, nei, glæsilegu varnarleikur hjá Þórsurum. Og þá flautar Friðrik dómari til leiksloka hér hjá okkur. Staðan 4-1 fyrir HK í þessum, já, æsi spennandi, skemmtilega fótboltaleik hérna. Ég hefði ekki getað beðið skemmtilegri fótboltaleik hérna í lokin á degi 2. Við hér á KA TV, Sindri Már á tækninni og Erika á myndavélinni þökkum kærlega fyrir daginn. Sjáumst hress í fyrramálið.